Nyang taneuk peugah lé geutanyoe, memahami Islam kon dengan tulisan. Memahami Islam bukan dengan cara lagée geutanyoe meurunoe peue-peue laén. Maka alhamdulillah, lé geutanyoe dari jameun keu jameun, turun-temurun, nek-nek tanyoe na neupeugét saboh acara nyang acara nyan khusus bak buleuen Ramadhan neupeugét, nyang neuboh nan Malam Nuzul Quran. Meunyoe geutanyoe tatanyong peue treuk ilée nuzul, nuzul bahasa Arab. Kalau dalam bahasa geutanyoe, nuzul nyan pertama kali diturunkan. Meunyoe geukheun pertama sekali, asbabun nuzul jih, awal-awal mula Al-Quran diturunkan, banyak pendapat para ulama yang mengatakan Al-Quran itu diturunkan di bulan Alhamdulillahillazi anzala alainal furqan hudan linnas. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil Quran wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Nyang kamoe muliakan, banmandum gurée-gurée geutanyoe nyang na dalam taslim keumasjidan nyang mulia nyoe, keumasjidan Al-Amin, nyang kamoe muliakan segenap para panitianya yang telah bekerja keras untuk menyempurnakan titipan amanah Allah, amanah Rasulullah untuk mengagungkan, untuk tapeugét penyempurnaan di ateueh putra yang berkaitan dengan kemasjidan, yang insya Allah para panitia tidak akan pernah kecewa, baik di dunia, apalagi singoh bak uroe kiamat. Dan selanjutnya, takzim penghormatan terima kasih kamoe kepada mandum para remaja-remaja masjid nyang lé ureuëng droeneuh, walaupun suasana lagée nyoe, keadaan mungkin berbeda sangat dengan nyang ka geutanyoe lalui tahun-tahun nyang lewat. Untuk tahun nyoe, siapa pun berat. Putra berat, berat perasaan teuh. Walaupun até tajak meumeuhitan. Ha, gadoh tapeugah-peugah berat. Ha, berat ngon hana berat, nyan bak jiwa. Kalau kita banyak salah, semuanya berat. Ha, meunyoe geutanyoe hana salah, nyan hana berat sapeue. Salah peue? Salah dengan Allah. Yang semuanya kita punya salah. Jadi, alhamdulillah, untuk kali nyoe, hai lôn deungoe tanyoe neupeugah lé ureuëng nyoe, nyoe biai kamoe phon meunoe-meunoe. Ha, kiban makna lé remaja, remaja masjid, nyoe baru neupeugét acara nyang lagée nyoe di sinoe. Berarti membutuhkan persiapan nyang seb han seb. Hai meunyoe contoh neupeugah tanyoe bak lôn lagak contoh. Nyoe kamoe phon Abiya peureutih lagée ureuëng peukawen aneuëk phon. Sang-sang até geupeugah meunan na geupeukawen ureuëng ka meulhée droe. Ha, padahai dia tapareksa meudroe gohlom geumeukawen. Ha? Artinya, na hal nyang peureulée geutanyoe musyawarah, tanpa musyawarah, tanpa dukungan daripada semua pihak, jangankan acara besar, acara kecil pun tak akan berjalan. Cuman alhamdulillah, nibak malam nyoe lôn ateueh nama pribadi neubri keuseumpatan lé Allah, untuk lôn jak meutraweh deungon ureuëng droeneuh. Walaupun ka treb that ka lôn tôb keugiatan sembahyang tarawih berjamaah dengan masyarakat. Kan karena corona, gohlom trok corona ka teutap. Peue hana lôn teubiet. Seulama neupeuizin lé Abu Dimudi, neuyue untuk peudong teumpat di Jeunieb, pesantren Rohul Mudi, maka watée nyan lôn mengundurkan diri daripada berjamaah dengan masyarakat dalam buleuen Ramadhan. Karena na kegiatan aneuk miet di dayah, sabab hana pri. Alhamdulillah dayah ka 4 thon, 4 thon ngon thon nyoe leubeh bacut, berarti ka 4 thon leubeh hana teubiet-teubiet óh watée buleuen Ramadhan. Ha, lôn peurunoe aneuk miet nyan inan bacut-bacut sapeue, sabab tiep hana pri. Ha, leubeh-leubeh na aneuk yatim di dayah na padum-padum droe, dari phon uroe nyan hingga ngon uroe nyoe, alhamdulillah na neutamah rahmat keu lôn pribadi lé Allah, meutamah aneuk yatim di dayah, lôn peutimang aneuk miet nyan óh watée buleuen Ramadhan, nyan sama dengan ka lôn tanggong jaweueb ateueh nama pribadi. Ha, jadi na aneuk miet nyoe leubeh kureueng na 50 keu kali nyoe nyang di dayah buka puasa bersama, sahur bersama, tarawih bersama, tahajud bersama, dan mengikuti pengajian bersama. Ha, na 50 nyang yatim dan meunan cit na aneuk miet ka lheueh na padum-padum droe, sehingga óh watée lôn keuneuk teubiet, weueh lôn keu awaknyan. Até buka puasa, aneuk miet hana yah, ha? Hana mangat. Ha, sehingga dak bak uroe nyoe lôn peugah nyoe izin beurayeuk, hana lôn buka puasa deungon ureuëng droeneuh. Terkadang-kadang pih hase lôn meutraweh kadang ngon ureuëng droeneuh. Teuma óh watée dudoe, lheueh meugreb tanyoe, lôn peugah bak ureuëng nyoe tajak maju. Ha, tameutraweh dub-dub nyang meurumpok ideh. Nang keu jeuet teungoh lam ceulah-ceulah seulaweuet, ilôn lôn beudôh sidroe lôn, bèk han seb rakaat. Ha, bèk treuk ureuëng droe na 20. Sidroe kuka 11. Nah, ka hana meu'oh-meu'oh dai ngieng lé ureuëng. Ha, teuma alhamdulillah, rahmat Allah, lôn malam nyoe mak meurumpok, ha, ayah meurumpok nyang meutraweh deungon ureuëng droeneuh, ini adalah kehormatan. Ha, kehormatan kepada pribadi lôn nyang neubri lé Allah untuk lôn jak cok traweh malam nyoe jiôh bacut. Ha, hai sabab meunoe geupeugah, meunyoe tatem niet nyan keu ibadat, ha, langkah geutanyoe nyan, pengorbanan geutanyoe han akan geusia-siakan lé Allah. Semoga geutanyoe malam nyoe mendapatkan rahmat Allah, mendapatkan maghfirah, dan insya Allah, ha, berlalunya Ramadan, runtuhlah semua kejahatan geutanyoe. Dengan berlalunya Ramadan, karena nyoe tika hana treb lé, tika keuneuk habéh bacut teuk. Malam nyoe 17. Maka, ngon tameutraweh, tapeulalée droe teuh deungon ibadat. Mungkin 13 uroe treuk, mungkin 12 uroe treuk. Pakon 13 ngon 12? Karena Ramadan kalau tidak 30 hari, ka keuh 29 uroe. Iji buleuen di langét hana leubeh daripada nyan. Teutap 29, 30, 29, 30. Cuman kita menunggu kapan pengumuman resminya, maka di saat itulah kita berhari raya. Semoga nyoe geutanyoe nyoe, ha, nyang ka ék tapeutheun, walaupun lam ujeuen, ha, macam-macam dua alasan. Ha, lé ureuëng hana ujeuen, na corona. Ha, geutanyoe na corona droe teuh. Ha, nyang keubeue buet na corona ngon hana corona, tanyoe meunyoe bak buet ibadat sit meurana teuh. Han mangat. Ha, karena han sesuai dengan nafsu geutanyoe. Maka sekali lagi, terhadap putra nyang ka tapeubuet malam nyoe, beumendapatkan ridha daripada Allah, meureumpok syafaat daripada Nabi Muhammad, baik inoe dunia dan juga uroe kiamat kelak. Selanjutnya, terima kasih kepada mandum hadirin kaum muslimin, ureuëng syik kamoe, inong dan agam, abang-abang, kakak-kakak sekalian yang telah hadir untuk melakukan salat Isya secara berjamaah, selanjutnya tarawih secara berjamaah, selanjutnya witir secara berjamaah, dan geutanyoe lanjutkan dengan zikir, walaupun padum-padum geu, yang insya Allah zikir nyan akan tasambong meunteuk óh watée trok u rumoh teuh maséng-maséng. Poh 10. Nyoe poh padum piôh. Ilong hana kueh malam. Jadi beumeudendai ya. Neupeugah poh padum piôh. Nyang bék neujak kheun bak lôn, sawoe treuk abian tapiôh, hana peue neupeusahom. Hana payah neupeusahom, insya Allah meuleueh sawoe sambong pih ék cit. Poh padum mi? Nyoe jeuem poh 10. Neukheun bupah. Ha, bék treuk óh watée ka piôh. Siat treuk nyan hana patéh lé. Sabab jih meunyo ka trok bel, tanyoe beuna peuraturan udeb, beuna manajemen. Ha, bék meuhu-hu, ha. Oh, meunyo neupeugah 15 minét abiya, meusiminét han kutamah. Pakon meunyo tatamah di ateueh keuputosan ramé-ramé zalim. Ha, ka geukheun lé ureuëng ramé-ramé 15, nyan meu-15 siteungoh pih han tapeutrok. Pakon meutiet até droeneuh, hai lôn tanggong jaweueb ilôn ngon Allah teungoh. Ha, nyoe ka teuntée lé bék tuwoe taniet iktikaf. Jeuem poh 10 bak jeuem lôn lewat 5 minét. Oh, jeuem droeneuh ka poh 10 lewat 15. Oh, peue arah di kah na tho tu'on. Peue padum, teungoh 11? Poh 10 lhée blaih. Nyoe tapi poh padum? Poh 11? Nyoe ka na peundapat di teungoh 12. Na nyang beuhe lom, ya? Allah Tuhan, eh? Buka. Malam nyoe, mak, meunyoe teukeudi geutanyoe tapakat malam nyoe untuk jak peugah asbabun nuzul Quran, taduek inoe lé geutanyoe, tamulai peugah bacut-bacut, poh padub seuleusai. Meuninggai lôn, meuninggai droen gohlom lheueh. Pakon meunan? Memang lagée nyan. Berbicara tentang nuzul Al-Quran, berarti kita sedang membicarakan satu bahagian daripada bahagian iman. Membicarakan tentang pembahagian iman. Di antara rukun, elemen yang terpenting dalam iman, meyakini dengan seyakin-yakinnya, hakul yakin terhadap kebenaran wahyu Allah, wahyu Ilahi, meunyoe wahyu keu geutanyoe geuboh nan deungon Al-Quran. Membicarakan Al-Quran, kita berarti membicarakan iman. Membicarakan iman berarti kita membicarakan ikatan iman dengan Islam. Membicarakan iman dengan Islam sampai dengan setelah kematian tak pernah selesai. Kenapa? Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan kamu pernah keluar daripada dunia ini kecuali kamu dalam keadaan muslim. Berarti berita nyan, berita tentang Al-Quran, berita iman, berita iman, berita Islam. Berita yang na dalam Islam. Sampai pajan lé geutanyoe mesti meyakini apa yang ada dalam Al-Quran, apa yang ada dalam Islam, apa yang ada dalam iman. Allah memerintahkan, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Jangan pernah kamu berhenti beribadah, menyembah Allah. Meunyoe para ulama tafsir, nyan ayat nyan neuprioritaskan pemahaman kepada sembahyang. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembahlah Allah. Peue makna sembah? Sembahan yang berkaitan até, badan, pikiran, dumpeue-dumpeue, harta, teunaga, dan lain sebagainya. Maka ata nyan mandum meusapat tok bak saboh ibadat nyang geuboh nan deungon sembahyang. Meunyoe puasa hana peureulée pergerakan jih. Puasa niet sagai inoe hat, nyoe inoe hat ka jeuet niet, peue meunyoe pih ka teulat niet. Jih lheueh buka puasa niet julom. Sabab gohlom teuntée jaga teuh. Ha, begitu itamong maghrib, jeuet niet lom keu singoh. Kiban cara niet, asai ka geukheun keu niet ka jeuet. Ha, meunyoe hana takheun nawaitu shauma ghadin, neukheun, neukheun, neukheun tan. Artinya nyan bab nyang sunat, leubeh göt takheun. Kiban cit niet puasa, itanyong lé ureuëng bak geutanyoe. Kiban droen singoh, na neupuasa. Ma kiban bèk tapuasa, peue ka ureuëng Islam geutanyoe. Ka droen nyang ka teuntée bak kiban, ilôn kupuasa. Sira taduek-duek bak keudè kupi tapeugah. Tapi yakin teuh, singoh tapuasa, jeuet nyan keu niet. Ka hana susah that, eh? Ma hana takheun nawaitu shauma ghadin. Nawaitu shauma ghadin nyan lisan yang berbicara supaya terbantu hati. Keu ureuëng nyang memang geuneuk niet lagée nyan, geukheun nawaitu ngon babah nyang até idéh, lôn singoh insya Allah lôn puasa. Peue makna insya Allah? Berarti insya Allah hana pasti. Pasti. Insya Allah bak ureuëng beriman adalah hal yang pasti, artinya kepastian yang neuyue lé Allah. Dan ata nyan na dalam Al-Quran. Jangan pernah kamu katakan, "Wala taf'alu ghada, inni yaf'alu ghada." Aku akan bekerja besok. Ata nyan lôn peubuet singoh. Hanjeuet kheun meunan meunyoe gata ureuëng meuiman. Kiban cit, illa qala insya Allah. Nyang beutôi, meunyoe itanyong lé ureuëng kheun, insya Allah. Kalau Allah mengkehendaki. Na ureuëng tanyong, meuseu takheun meunoe, meunyoe panyang umu, ku nyang teungoh tadi tapajoh beusawo. Ya Allah, ya Rabbi, meunyoe panyang umu lôn singoh kupuasa, meunyoe hana umu ku hana kupuasa. Lillahi ta'ala, ék jeuet? Meunan cara niet. Hana nawaitu. Tapeugah tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, meunyoe panyang umu lôn singoh kupuasa, meunyoe trok malaikat maut berarti hana jadeh." Mupanyang trok umu teuh. Ék jeuet katanya, kalau jazam dalam hatimu yang bahwa kamu akan melakukan ibadah puasa besok hari, insya Allah ata nyan jeuet. Nyang taneuk peugah beudrai lé, nyang taneuk peugah lé geutanyoe memahami Islam kon dengan tulisan. Memahami Islam bukan dengan cara lagée geutanyoe meurunoe peue-peue laén. Maka alhamdulillah, lé geutanyoe dari jameun keu jameun, turun-temurun, nek-nek tanyoe na neupeugét saboh acara, nyang acara nyan khusus bak buleuen Ramadhan neupeugét, nyang neuboh nan malam nuzul Quran. Meunyoe geutanyoe tatanyong peue treuk ilée nuzul, nuzul bahasa Arab. Kalau dalam bahasa geutanyoe, nuzul nyan pertama kali diturunkan. Meunyoe geukheun pertama sekali, asbabun nuzul jih, awal-awal mula Al-Quran diturunkan, banyak pendapat para ulama yang mengatakan Al-Quran itu diturunkan di bulan Ramadan. Peue tanggai? Nyoe na nyang peugah 15. Malam 15 Ramadan, sehingga na daerah bak geutanyoe geupeugét acara nuzul Quran malam 15. Hana salah. Pakon mantong idong lam buleuen Ramadan. Malam 1 Ramadan jeuet tapeugét nuzul Al-Quran, aléh pih ata ka lheueh neupeutreun dan ka sempurna. Tugas geutanyoe membuat acara Nyang neukheun taboh nan meuteuk acara Nuzul Quran. Na peunteng peugét acara Nuzul Al-Quran? Peunteng. Sebagaimana penting memperingati Maulid Nabi, maka memperingati Nuzul Al-Quran juga penting. Kenapa? Kalau nyoe hana tapeuingat, treb-treb teungku, ata nyan gadôh. Gadôh, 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 gadôh. Akhirnya timbul masalah. Kiban muphom jih, meunoe. Meunyoe teukeudi, meunyoe tapeugah, tapeugah bacut-bacut sapat keu na ikatan-ikatan. Sabab meunyoe tapeugah mandum 6666 boh ayat teuh tapeugah malam nyoe. Pajan lheueh, ha? Ka han sép umu teuh. Han seuleusai. Man tapeugah pat nyang meuikat-ikat. Contoh, peugét maulid, barangkajan jih hana meucéh Rabiul Awal, buleuen-buleuen Muharram jeuet. Ha, memperingati Maulid Nabi. Teuma adat pakat bak 12 Rabiul Awal inan geumulai. Keupeue? Supaya aneuk geutanyoe itupu nyang bahwa Nabi Muhammad nyoe na. Nabi Muhammad pernah dilahirkan, dan Muhammad itu adalah kebenaran dalam pengakuan Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Al-Quran lah. Yang sebenarnya memperingati nuzul Al-Quran, artinya kita ingin memahami apa yang ada dalam Al-Quran. Nyoe baru na makna geutanyoe taperingati nuzul Quran. Meunyoe jak pakat peugét nuzul Quran, lagée biasa-biasa tapeugét, meusé malam nyoe tapeugét acara nuzul Quran. Meunan ju. Ilôn meusé malam nyoe jatah lôn peugah haba ngon ureuëng droen bacut. Lôn peugah, idroen neudeungoe. Selanjutnya, darah gapah geutanyoe hana lagée kheun Quran. Hana payah nuzul Quran nyan. Keupeue? Sibuk mantong hana muphom urusan. Sibuk awak peugét kueh nyang mita kotak. Peue faedah? Hana. Nyang neuyue bak geutanyoe, coba didik dirimu menjadi manusia yang Qurani. Judul likot raya that lôn kalon. Judul bak layeue. Ha? Memperingati nuzul Al-Quran. Semoga dengan acara ini kita memahami apa yang ada dalam Al-Quran. Imam Ghazali na neukheun watée mantong udeb nyan. Meunyoe andai kata geubi umu lôn lé Allah Taala sampai ngon kiamat, neuyue peugah bak lôn teuntang asoe Al-Quran, artinya teuntang iman dan Islam, lôn beuet jaroe, hana mampu. Teukeudi panyang umu lôn sampai trok uroe kiamat, neubeudôh ureuëng droe neujak lakée bak lôn, lôn jak peuteuntée makna yang sebenarnya yang terkandung per ayat per kalimat yang ada dalam Al-Quran. Berarti kita membicarakan tentang iman, kita membicarakan tentang Islam, membicarakan tentang iman dan Islam. Saya bukan ahlinya. Nyan Imam Ghazali kheun. Mangkang gura. Imam Ghazali nyan dubnan geujeuet peuteubiet narit. Na awak lawét nyoe? Lam corona baroesa lahé. Ai peugah haba kèk-kèk sapeue. Ha, ka hana yum gob, tang-tang gét nyan nyang muoh. Na jeuet hadih geuna dua krek, kadang-kadang baréh pih salah geubaca. Ka hebat that. Nyoe keuh nyoe nyang geupeuyö lé, nyang yö Rasulullah. Peue yö Nabi? Aku takut kepada kalian akan berhadapan dengan satu masa, yang masa itu namanya masa zaman harat. Kiban keadaan zaman harat, kasirun khutaba, qalilun ulama. Terlalu banyak pemberi materi, tetapi kurang, sangat berkurang orang yang mengerti apa yang diberikan materinya itu. Kasirun khutaba, qalilun ulama. Tanda akhé donya, le ureuëng peugah haba, dit ureuëng peubuet-buet. Le ureuëng hi, dit nyang biet-biet. Kasirun khutaba, le ureuëng peugah, nyang muphom dit. Ulama sedikit, nyang hi ulama kôb jai. Di Nabi ka meunan geupeugah kah? Nèk tanyoe juga na geupeugah baroe jih. Tanda teungku ngon hi teungku. Kasirun khutaba, qalilun ulama. Hadih. Teuh geutanyong lé ureuëng, "Mang pat tanda nyang kubé buet, pat tanda ilée?" Nyang baroe jih gohlom na mantong panyöt seurungkeng. Na roh ureuëng droen baroe jipo bloe panyöt. Bak 15 puasa na roh ureuëng droen na bloe panyöt. Nah, mah hana jadeh kiamat oke. Sang nyoe meuhidit ureuëng jak taraweh na jadeh, Pak. Memang bereh awak geutanyoe. Eh? Keu kiamat cukup ya, keu seumayang meulimpah beu. Até tanyong pakon hana seumayang. Hai, kupike droe meunyoe kiamat kiban lé. Na puasa, reuncana ku puasa, tapi nyoe leumoh that utak ku. Paki lé 15 Ramadhan nyoe padok donya seupôt dumpuah ni teubiet mata uroe ho tajak. Geupuasa tan. Keu kiamat ya geuh. Nyoe keu nyoe ureuëng lawét nyoe. Ha, uroe seupôt, uroe 14 Ramadhan lôn kalon rata lôn ki, ha. Ha, keuneuk beutôi lé uroe nyoe, hai pun. Hai, alhamdulillah, mantong na keuyakinan na kiamat, göt cit. Ha, keu yakin kiamat, na, keu ya keu kiamat, na. Ureuëng jak bloe panyöt, han sép panyöt, ini han sép panyöt. Han sép panyöt, han sép lilin. Nyang kèh urat, kèh aneuk, nyang kèh sén, eh? Ureuëng lhèe-lhèe boh kotak sapo geubloe. Han jeuet bloe kèh gah, ipeugah han hu. Nyoe sang na putra, na politik gob. Ha, na politik wak peugah aneuk kèh. Jadi, 'oh watèe takalon, ada kejanggalan-kejanggalan yang memang janggal. Nek tanyoe jameun geupeugah, nyang geurôh geupeugah lagèe meunan karena bak jak samadiyah-samadiyah baroe jih. Ureuëng jak samadiyah, han, di buleuen até-até na ureuëng meuninggai kan jak samadiyah ramé-ramé, teubiet i meulasah, teubiet i masjid, jak samadiyah. Ha, jak kirém doa bacut sapo. Ureuëng jameun geujak ngon tuha, ngon tuha geujak ngon tulông. Na tika duek jameun, sehingga ka na bahasa Aceh. Hadih maja, seuréng tajak, geuleueng situek, jareueng taduek, geuleueng tika. Nyan inan masalah buet, sabab tika duek nyan hana le. Meunyo na lhèe ôn saboh rumoh, keu teungku imum siôn, keu teungku keuchik siôn, óh lheueh nyan na ureuëng teuhoreumat laén siôn. Lhèe ôn geuleueng lé ureuëng po rumoh. Paleng tidak na lhèe ôn tika duek. Nyang jeuet keu masalah tika duek geujak leueng lé ureuëng keu ureuëng nyang jatah duek. Watèe jak samadiyah ramé-ramé trok ureuëng, nyang sibok awak preh jamé. Nyang hai geutak nyan ramé geujak. Nyoe tika pat taleueng. Hai peue kaleueng, peue pat kaleueng, kan kaleueng bak geuduek teungku. Man pat taturi mah. Hai kiban hana katuri teungku. Teungku kan na kupiah. Gata ureuëng preh jamé, meukupiah mandum. Hai ureuëng teubiet meulasah ka mandum na kupiah. Meukupiah mandum gue, na eu lé, meuijak rom kupiah. Hana turi nyan. Gata ureuëng tuha laén lom, alah hai bangai nyan nyang ka teu'oh ka. Kupiah teungku lhok, kupiah landok deuh. Kok mangat bak gata? Kupiah teungku lhok, kupiah landok deuh. Kiban makna kupiah teungku lhok, kupiah landok deuh? Meunyo takalon bak haba Rasulullah, "Katsirun khutaba, qalilun ulama." Ijih nyang geukheun ureuëng muphom agama nyan lheueh geupeugah geupeubuet. Allah Taala geudoktrin geutanyoe bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara ngat maté beudalam Islam? Meuikat lom ata nyang tanyoe peugah-peugah nyan, nyan bak doa bunoe kon. Allahumma ja'alna bil imani kamilin walil faraidi kamuaddin. Nyang biasa santai ngon doa. Elek keudroe teuh. Hana tateupeue peue arti. Soe lé tukang peusapat doa nyan, man saboh Asia nyan doa geubaca. Maksud tameutraweh i Malaya kan, doa nyan sigeukheun. Tameutraweh i Thailand, doa nyan sigeukheun. Tameutraweh di Filipina, abéh traweh 20 rakaat, doa nyan sigeubaca. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Siapa yang telah mengumpulkan kalimat-kalimat mulia itu? Dan pakon mesti doa kamilin nyan, nan na ni doa kamilin. Pakon geukheun doa kamilin? Karena geumulai dengan kalimat kamilin. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Geucok kalimat nyan geukheun doa kamilin. Soe baca kamilin malam nyoe biasa ureuëng tanyong. Ha. Pakon teuma doa nyan mesti dalam buleuen Ramadhan bak-bak traweh sagai geubaca? Na mesti beulheueh traweh? Meunyo tabaca lheueh suboh jeuet, ataupun tabaca lheueh asa jeuet, tabaca lheueh Ramadhan, lheueh Ramadhan teungoh jeuet, jeuet. Jeuet, kon han jeuet, jeuet dan sangat dianjurkan untuk membaca itu kalimat. Untuk geutanyoe tabaca doa-doa nyang modern nyan. Geubaca dalam buleuen Ramadhan, insya Allah sesuai amaliah perbuatan dengan permintaan. Paling tidak, meunyo lagée nyan doa, Lagée buet geutanyoe dalam buleuen Ramadhan, cocok tameulakée bak Allah. Walaupun han cocok that, tapi ka geuanggap kita berhak meminta hal yang demikian sama Allah. Rayeuk teungku masalah. Meudaleh tanyoe malam nyoe taperingati peue nan ni malam nuzul Al-Quran. Siapa yang memperingati malam nuzul Al-Quran? Orang Islam yang benar-benar punya iman. Dan nyoe lé geutanyoe nyoe adat turun-temurun untuk tapeugah bak aneuk teuh. Quran nyan nyoe. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Syahrul Ramadana unzila fihil Quran. Memang dalam buleuen Ramadhan geupeutreun. Na nyang peugah 17, na nyang peugah bak 21, na peugah 23, na nyang peugah malam 27, na nyang peugah Al-Quran geupeutreun sekali turun. Allah Taala geujok bak Jibril sigoe jok. Lé Jibril, ata nyan teusimpan bak Jibril. Man saboh Al-Quran teusimpan dalam tuboh Jibril. Lé Jibril neupeutreun bak Nabi bacut-bacut lagée neuyue lé Allah. Na nyang peugah neupeutreun dalam masa 23 thon. Neumulai phon bak 17 Ramadhan, watée ban neupeutreun Al-Quran, baroe jih tamat geupeutreun óh watée Nabi ka treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Nyan lheueh treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati," na lom ayat-ayat nyang geupeutreun. Artinya, sepanjang perjuangan Nabi neupeudong Islam leubeh kureueng 23 thon. Na nyang peugét malam nuzul Quran malam 27. Keu watée beurangkajan jeuet. Cuman geutanyoe tacok malam 17, pendapat yang kuat daripada para mufassirin, para ahli-ahli tafsir, ahli hadis, berarti treun jih bak malam, mulai treun malam 17 Ramadhan. Peureulée tapeugét ata nyoe, bék gadôh dalam ingatan geutanyoe, bék gadôh dalam ingatan aneuk-aneuk geutanyoe. Sabab singoh watée ipeutabeu teungku tabeu. Keujadian bak geutanyoe Bireuen nyang ka-ka u likot, artinya dalam Kabupaten Bireuen. Ka na ureuëng peugah, pane na agama Islam. Nyang beutôi agama kon agama Nabi Muhammad, agama milah Abraham. Na ureuëng nyang gah? Ipeugah bak ureuëng, idakwah beujeuet-beujeuet, Muhammad hana agama ai. Muhammad nyan kon nabi. Muhammad hana agama. Nyang na agama, nyang na geupeutreun agama lé Allah keu Nabi Ibrahim. Teukeujot ureuëng. Mulod tan, soe peugah hai. Cukôp treb ka gadôh, ka turun-temurun, ka meuploh-ploh thon hana soe peugah mulod nyan lé. Hana soe peugah lé teuntang risalah Nabi Muhammad. Akhirnya, óh watée trok ureuëng jak peubeuo, watée trok ureuëng jak peusalah, meungambang dalam pikeran geutanyoe. Sabab tanyoe hana muphom droe teuh. Dudoe itawarkan Al-Quran, itawarkan berita nyang na dalam Al-Quran untuk ipeusalah agama Nabi Muhammad. Oh, agama tanyoe agama Islam nyoe. Kiban cara ikheun? Imarah-arah. Kaci peuleumah bak lôn siat pat ayat dalam Al-Quran nyang geupeugah na agama Nabi Muhammad. Nyang na dalam Al-Quran, "Ittabi' millata Ibrahima hanifa." Nyang na lam Quran, "Ittabi' millata Ibrahima hanifa." Ikutilah agama Ibrahim, sesungguhnya Ibrahim itu adalah manusia yang pasrah kepada Allah. Hanifa, tunduk, patuh kepada Allah. Lam Quran meutuléh, "Ittabi' millata Ibrahima hanifa." Lam Quran meutuléh, "Ittabi' millata Ibrahima hanifa." Kaci peuleumah siat pat ayat nyang meutuléh, "Ittabi' millata Muhammadin." Hana anggo. Nyan beurangkapri Quran tajak lop, "Ittabi' millata Muhammad," beulagée nyan meutuléh hana. Meutahe trok ureuëng, ureuëng nyang keunong beungeut. Oh, nyoe ti gét kah peugah, ha? Nyang keuh bék bangai awak kah. Meuagama gob, meuagama kah. Hana agama Nabi Muhammad, nyang na agama Nabi Ibrahim. Bukti jih, Quran nyang geuteurimong lé Nabi Muhammad, Nabi Muhammad gobnyan ureuëng peutrok beurita Nabi Ibrahim. Gobnyan kon nabi. Itu biet ju agama barô, millah Abraham. Nyan saboh judul. Nyan karena hana berbaur geutanyoe, hana tameuaté deungon Al-Quran, hana tameuaté deungon syariat. Nyoe keuh inoe geutanyoe han geubri peucre droe deungon ilmu agama dengan majlis taklim. Cukup bahaya, Teungku, meunyoe jiôh tanyoe ngon beuet, cukup bahaya. Reuloh habéh. Aneuk teureuloh, droe teureuloh. Sabab tanyoe han sayang teuh keu agama, han sayang keu Quran, han sayang teuh keu Allah, han sayang keu Rasulullah. Kalau kita tak mengerti prosedur kiban yang sebenar-benarnya. Tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak cinta. Tanyoe hana sayang teuh keu Islam nyoe. Beda sayang tanyoe ngon sayang Rasulullah. Até geupeugah sayang kepada Islam, Islam nyan peue ilée? Hai agama, agama peue? Hai agama Islam. Sawa teuma nyang agama, agama Islam nyan, hai geutanyoe, nyoe man. Nyoe kon kutanyong droe na roh lôn. Lôn-lôn roh. Ha, tanyoe nyang ureuëng Islam, taduek lam rumoh Allah, taniet iktikaf, tapeugah droe teuh ureuëng Islam. Nyoe mah. Hai kiban kon mah. Peue ureuëng tanyoe meuka ureuëng Islam? Hai nyan keuh. Bék tameuraya-raya su. Nyoe nyang teungoh tatanyong. Nyang tajak meudawa raya-raya that su lôn ureuëng Islam ini itu duek. Ci pareksa ilée. Tanyoe Islam. Nyang neupeugah lé Nabi, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Kamu tidak beriman, artinya imanmu akan selalu bermasalah kalau seandainya kamu belum siap mensejahterakan kehidupan orang lain. Tanyoe ka siap moh. Tatem theun deuk droe tapeutroe gob. Nyang gét meusidroe bék deuk. Tetapi ureuëng meuiman, ureuëng Islam, leubeh gét deuk droe geuh daripada deuk gob. Kiban nyang geukheun ureuëng meuiman, kiban nyang geukheun ureuëng Islam, ureuëng nyang meudarah gapah deungon beurita Al-Qur'an. Kiban beurita Al-Qur'an, Al-Qur'an melarang kita cinta kepada dunia. Kenapa? Karena kamu akan melupakan akhirat. Saidina Ali geuwasiet, "Lôn yo lôn keu ureuëng droen teujadi dua masalah. Ada dua hal yang bertentangan dengan ajaran Islam, ajaran Rasulullah. Peue? Tulul amal wa itba'ul hawa. Yang pertama, panyang cita-cita. Yang kedua, mengikuti hawa nafsu." Kenapa itu terlarang, geutanyong lé sahabat bak Saidina Ali? Tulul amal, ghufilal akhirah. Kalau kita panyang angan-angan meunyoe geutanyoe le that hot ngon donya nyoe, berarti tanyoe akan tuwoe teuh keu akhirat. Sedangkan geutanyoe mengikuti nafsu, mengikuti ajakan nafsu, yusadduna anil haq, kita akan sangat beban di saat menerima kebenaran. Ureuëng peuseutôt hawa nafsu, brat geuteungku bak geuteurimong ata beutôi. Itanyoe kiban ka cara tamudeb. Nyoe ilong lôn peugah lagée nyoe, nyoe keudroe lôn beuh. Kon keudroe na bèk treuk meunoe. Tak gura geukheun geutanyoe. Pane na kukheun keudroe, santeung tanyoe. Man teumpat duek hana saban. Kon salah lôn, salah awak nyoe jak peuduek kursi. Nak mandai kata geuyue duek inoe lôn duek cit, nyang bèk geuyue dong. Meunyoe dong hase, teungoh hase dong lagée at. Karena na masalah urat bacut, gohlom puléh-puléh hanjeuet lôn dong. Tanteut mak. Lôn mita syeuruga, droeneuh mita syeuruga. Tanyoe ureuëng yo keu neuraka, tanyoe ureuëng beriman kepada Allah. Semua kita sama. Karena neupeugah lé Saidina Ali, meunyoe geutanyoe panyang that taseutôt hot, gadoh-gadoh tapeuseutôt hawa nafsu, maka kamu akan sangat berat. Kamu akan merasa enggan untuk menerima kebenaran. Apa lom lagée keujadian lagée nyoe? Nyoe keujadian meunoe-meunoe. Peunyakét nyoe, peunyakét jih. Nyoe gohlom seuleusai ngon corona, nyoe ka ujeuen laju-laju. Ujeuen nyoe dasar droe rahmat. Teutapi óh watée geubalek kode bacut lé Allah Taala, geutuka kode etik lé Allah Taala, rahmat nyan jeuet keupada musibah. Rahmat nyan meutuka jeuet keupada azeueb. Igob ka banjir tadi. Ngon keuadaan lagée-lagée nyoe, raseuki payah bak tamita. Meudaleh hal-hal macam-macam tu. Taneuk lawan peunyakét nyan hana peue talawan, nunggu memang peunyakét ata geupeugét lé Allah. Tidak akan ada yang bisa menghalau, menghentikan corona kalau seandainya bukan Allah. Allah yang menciptakan, berarti Allah Taala yang pemusnah. Allah yang kirim, berarti Allah yang peupuléh. Allah Taala yang cok pulang, Allah Taala yang beri kesembuhan. Meunyoe kon buet droe geuh Allah, masalah nyoe tidak akan pernah selesai. Mana ureuëng peugah, nyan ata virus gob peugét, ata icipta lé ureuëng, ka beutôi, meuseue, ata icipta lé ureuëng. Ureuëng nyan soe cipta? Allah. Allah Taala nyang milék mandum. Makiban cara tateubiet daripada masalah meunoe-meunoe, han teujadi buet lagée-lagée nyoe, han teujadi keujadian lagée meunoe, keucuali kita untuk mengakui yang sebenarnya geutanyoe beutamuphom haba Saidina Ali. Kiban kheun Saidina Ali, "Ma nuzilal bala illa bi zambin, wala rufi'al bala illa bi taubatin." Bala apapun bentuk bala, nyoe banjir ka mulai, ujeuen hana ibiôh. Nyan ie nyan manyang aju-aju. Ie nyang kana gohlom ireumpok atrét, ka meutamah lom ngon ie barô. Adakah geutanyoe sadar deungon keujadian nyoe uroe nyoe? Dan 'oh watée tangieng adat-adat nyang ka u likot, nyang ka jeuet adat hana tateupat mat. Sabab nyang cipta adat nyan Allah. Gohlom teungku lam buleuen Ramadhan. Lam buleuen Ramadhan hana ujeuen sabe-sabe. Sipanyang hai én umu lôn, kadang-kadang na bak ureuëng leubeh tuha-tuha, dari lôn ka lôn turi ureuëng, gohlom na itôh ujeuen lam buleuen Ramadhan, dari 1 Ramadhan trok bak 7 Ramadhan, 17 Ramadhan, gohlom ipiôh. Nyoe keuh kali nyoe. Meutamah-tamah cobaan laju geubri lé Allah. Kenapa? Karena maksiat belum ada yang menghentikan. Dan orang yang berbuat maksiat belum ada kesadaran untuk berhenti daripada kejahatan. Ma nuzilal bala illa bi zambin. Hana treun bala, han iteubiet azeueb lam tanoh, hana itreun bala i langét, illa bi zambin, keucuali kalian peunoh deungon desya. Nyan soe peugah kon haba lôn. Saidina Ali kheun jameun. Mangkiban cara tapeugadôh bala nyan, han ék tapeugadôh lé geutanyoe keucuali tapeugadôh sifeuet brok teuh. Wala rufi'al bala illa bi taubatin. Dan ini musibah tidak akan pernah hilang kecuali kita dengan taubat sebenar-benarnya kepada Allah. Coba jadikan Ramadan nyoe buleuen taubat. Jadikan Ramadan nyoe buleuen untuk tapeusehat tuboh, untuk tapoh ubena virus. Virus corona tidak terlalu berbahaya. Tetapi yang paling berbahaya, virus syaitan dan virus nafsu. Nyoe cukup bahaya. Yang paling brat lom berbahaya, virus donya. Nyoe nyang na geupeuyö droe lé Rasulullah. Peue neukheun lé Nabi? "Aku takut akan terjadi hal yang mengerikan bak umat lôn, dan pasti akan terjadi," neupeugah Nabi. Peue? Umat lôn bak akhé donya, asabakumul wahan. Keunong peunyakét leubeh bak peunyakét taun. Leubeh bak peunyakét nyang meumatikan lagée nyang yo donya uroe nyoe. Na peunyakét laén nyang leubeh berbahaya, dan nyan adalah ungkapan droe geuh Rasulullah. Asabakumul wahan. Kalian semuanya dibalakan, diberikan musibah oleh Allah dengan satu penyakit yang cukup payah untuk pulih, kecuali dengan taron thot dan tapantang biet-biet untuk ngat pulih deh. Penyakit peue, ya Rasulullah? Wa mal wahan, geutanyong lé sahabat. Apa wahan itu, ya Rasulullah? Hubbud dunya wa kahiratul maut. Cinta dunia, takut kepada kematian. Nyoe mandum keunong. Tanyoe sayang keu hareuta. Geutanyoe sayang that untuk donya nyoe kareuna ka hék that bak tamita. Sehingga meurasa brat geutanyoe, óh teutrok ureuëng nyang meulakée bak geutanyoe meurasa eunggan. Padahai Ramadhan geudidik geutanyoe untuk saling berbagi. Ramadhan geubri keu geutanyoe lé Allah Taala untuk tapeuubat nyang han item puléh beureukat. Siblaih buleuen geutanyoe ka anco darah, anco pori-pori teuh. Pori-pori iman geutanyoe ka abéh beungkak. Pori-pori Islam geutanyoe nyan ka abéh reuloh. Elemen-elemen iman, keuyakinan nyang na dalam tuboh geutanyoe ka mulai pudar. Maka ngon trok buleuen Ramadhan, geuyue tueng lé Allah Taala, geuyue teurimong beugét. Ramadhan adalah penyembuh bagi semua penyakit, baik zahir dan batin. Ngon tapuasa tanyoe sehat, kareuna gleh darah deungon tapuasa. Bukti jih, tajak bak dokto, tanyoe ineuk operasi, icok darah ilée. Meunyo bak dokto ahli tajak, han ibi ubat meunyo hana icok darah ipasoe lam lab. Untuk cok darah biasa yue puasa kah? Yue puasa 4 jeuem, yue puasa 5 jeuem, yue puasa 6 jeuem. Meunyoe teukeudi ureuëng ka keunong kolesterol brat, nyan kon 6 jeuem yue puasa, trok 8 jeuem yue puasa. Artinya yue theun droe, walaupun hana taniet. Tapi imsak, imsak secara lughawi, sabab hana geupeurintahkan niet. Nyang taneuk peugah, di saat dokto ineuk peuubat geutanyoe, dokto diarahkan geutanyoe berhenti makan, berhenti minum, supaya darah geutanyoe steril dengan pribadi droe darah. Barô jicok. Geuyue puasa geutanyoe lé Allah Taala, man 12 jeuem tatheun droe. Dari beungoh hana tapajoh bu, trok ngon ibang meugreb, baru tapajoh lom. Insya Allah, geutanyoe abéh buleuen Ramadhan, sehat. Ma hana goh meuri puléh teuka, hana goh meuri puléh lom ka 17 Ramadhan, ka 16 baroe kupuasa, mantong goh ilong ilhab-lhab darah maméh ku. Peue han ilhab man. Bagian kaza teubuka. Hah? Lheueh na ulée lumang, na uram lumang. Kiban hi lé buka puasa ngon lumang sikrek. Kon krek paneuk, krek panyang. Peureuséh lagée uleue lhan uet leumo. Lheueh tabuka puasa, syuh ai takheun. Nyan laén-laén pih ék peunyakét. Geuyue buka puasa beubeutôi. Óh lheueh nyan deungon Ramadhan nyoe, geutanyoe ka tameudoa bacut-bacut. Dan nyoe, bék rugoe meurumpok tanyoe dua teuh, ilong lôn nilai droe lôn, idroe nilai droe, bék tanilai gob. Tanyoe tameudoa bak Allah. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Ya Allah, jadikan aku orang yang sempurna tentang iman itu. Ya Allah, neupeusempurna iman lôn, neupeurôh lôn ureuëng nyang sempurna iman. Pakon meunyoe teuka-teuka meudoa beusempurna iman? Meunyoe iman geutanyoe hana geupeusempurna lé Allah, maka udeb geutanyoe meurana donya dan akhirat. Watée keuneuk maté teuh tanyoe meukarat. Na meuhi sempurna ka iman teuka 16 uroe tapuasa? Pat tanda teuma sempurna iman? Kalau imanmu tambah baik, meunyoe iman geutanyoe meutamah sempurna dari hari ke hari, ujeuen ubeuet. Hana urusan ngon ujeuen bak taraweh nyoe. Lam ujeuen tajak, bulut, tamé bajée gantoe. Inan bak riyeuen seumeujid geutanyoe tagantoe lukôm, bak riyeuen masjid inan tagantoe jagrong. Pakon? Keukuatan iman geutanyoe ka keu. Óh watée geutanyoe ka sempurna iman, geutanyoe ka göt iman. Jamaah seulama dalam buleuen Ramadhan hana takeubah. Nyang keubeh buet nyoe ngon kon Al-Qur'an cit. Na neupeutreun ayat saboh dalam Al-Qur'an lé Allah untuk neubri pengakuan terhadap faedah puasa, la'allakum tattaqun. Kiban cara ngat meurumpok la'allakum tattaqun? Man sama Ramadan wa qamahu, ureuëng nyang tem puasa Ramadan, selanjutnya geujaga hak Ramadan. Peue hak Ramadan? Na taraweh bak watée malam. Paleng kureueng na taraweh bak watée malam. Dan nyoe ka meutamah, geutanyoe ka geutuka ayat. Ka geutuka ayat ka inna anzalna. Na meusti lé jak baca inna anzalna teuh 15 watée? Hana, Teungku. Man pakon si geutuka? Nyan keuh nyan Al-Qur'an geubri peuringatan. Bék lalée teulé nyoe, tanyoe ka 15 Ramadhan watée. Nyoe malam nyoe ka 17. Tiep rakaat geubaca bak rakaat keudua, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu warruh." Peue maksud? Hah? Lailatul Qadar beuh? Na jatah tanyoe Lailatul Qadar. Bék lalée. Nyang agam-agam geuarahkan lé Nabi untuk iktikaf. Malam bék éh rumoh. Tangieng meunyo sakét meuri keunong malaria. Bah hai keudeh keunong malaria bak preh. Bak tapreh Lailatul Qadar keunong malaria, nyan itamong koran lagak. Na awak anggota iktikaf di Masjid Al-Amin keunong malaria bak preh Lailatul Qadar. Nyan teukeudi meunyo maté nan-nan teugot. Bah hai keudeh, aléh pitan keunong. Tanyoe nyang agam-agam lheueh taraweh woe siat. Tawoe siat balek lom keunoe. Inoe i seumeujid dai. Tawoe untuk tabeudôh. Jaga teungeut taseumayang tahajud. Man ék jeuet taseumayang tahajud ka lheueh witir. Ha, kana peurtanyaan lom. Mangkiban man? Hai ho, ék jeuet mah. Geupeugah witir nyan adalah peunutup seumayang, peunutup amalan malam adalah geuwitir. Mai tanyoe ka lheueh tawitir, ék jeuet tawitir, bék tapeugah kitab raya-raya that, ét kitab Bajuri ka lheueh geujaweueb lé Syekh Ibrahim Bajuri. Peue geujaweueb? Bagi ureuëng dalam buleuen Ramadhan nyang reuncana geuneuk tahajud watée malam, leubeh gét bék geuwitir ilée óh watée abéh taraweh. Teuma pakat witir laju di Nisham. Dan na ikot, na sama geutanyoe kan, Malaysia ataupun sebahagian-sebahagian ureuëng Asia abéh taraweh langsong witir. Meunyoe pat laén, na nyang hana. Abéh witir, abéh taraweh man bék tawitir, witir ju. Man tahajud eunteuk, ka lôn top seumayang, ka tatop ibadat deungon witir, hana masalah. Neupeugah lé Syekh Ibrahim Bajuri, hana peue-peue, boleh ureuëng tahajud lheueh geuwitir. Berarti na peundapat ulama peugah jeuet. Ka beureh. Mana ureuëng peugah geuyue peubateue, geuyue peubateue witir, kiban peubateue witir, tapeugeunap rakaat eunteuk. Nyoe ka lheueh tawitir lhée, berarti eunteuk watée tahajud, seumayang witir ilée saboh rakaat. Seumayang witir saboh rakaat, bunoe nyoe ka tapiôh. Reuncana tanyoe taneuk peuwitir tajak peugeunap. Meunyoe kheun Syekh Ibrahim Bajuri, igeuyan geumé dalil. Neupeugah lé Rasulullah, hana lam simalam dua boh witir. Witir saboh sagai. Man meunyoe tapeugeunap, óh watée ka geunap geupeugah ka kon lé witir. Geunap bak babah, geunap bak buet, nyang teuingat ka witir sinan. Man bagi, bék tajak peugét masalah bak hana masalah. Bék tajak peutupat masalah lam gohlom teuntée ata nyan nyoe masalah. Taseumayang ju. Putra teuma nyang ka jeuet keu masalah. Man na payah tawitir lom, hana peue-peue. Soe peugah hana peue-peue? Syekh Ibrahim Bajuri ka lheueh geupeugah hana peue-peue. Taikot nyan dah. Man soe Syekh Ibrahim Bajuri nyan? Nyang teuntée kon Teungku Ibrahim Bireuen. Sabab dah tapeugah pih hana duri. Inoe tapeuhabéh masa. Cukup lagak-lagak kalimat dalam doa kami lina. Walil faraidi ka muaddin, ya Allah, neupuroh lôn dan keuluwarga lôn, ya Allah. Nyang keujeuet nyoe meulima lam singoh nyan tabaca taingat keu makna. Ureuëng nyang baca doa ngon bahasa Arab, gurée nyang baca ngon bahasa Arab, itanyoe taingat ngon arti, ngon khusyuk teuh. Walil faraidi ka muaddin, ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang teurimong peurintah Droeneuh. Putra peurintah Allah, le that. Teumasok buleuen Ramadhan geuyue meuteraweh dan peuraturan-peuraturan laén dum. Ya Allah, neupuroh lôn. Jadikan daku orang yang menunaikan perintah-Mu, ya Allah. Muaddin. Walil faraidi ka muaddin. Di ateueh keuwajiban nyang ka Droeneuh jok, ya Allah. Di ateueh keuteuntuan nyang ka Droeneuh bi. Neupuroh lôn, ya Allah. Muaddin, orang yang melakukan itu. Langsong tameulakée bak Allah. Hai teungoh tameuteraweh, teungoh taibadat, insya Allah geuteurimong lé Allah. Nyang penting, beuseb syarat meudoa ngon. Nyoe ka treb ka tameudoa, ka 16 malam, ka 17 malam nyoe, hi gohlom deuh meubeujeuet. Lagée-lagée hi hana geuteurimong. Nyan teuh hana geuteurimong kon salah Allah, salah droe teuh. Putra salah droe teuh, di antara syarat geuteurimong doa, bék na ata hareuem lam badan. Meunyoe teukeudi na ata gob, na ata gob lam tuboh tanyoe, na ata gob dalam milék tanyoe, darah tanyoe meujampu deungon ata nyang geubeunci lé Allah, na ata syubhat lam darah teuh, na ata riba lam darah teuh, na ata nyang hareuem dalam darah geutanyoe, nyan han geuteurimong doa. Oh, takheun lé geutanyoe, oh, meunyoe meunan geupeugah ka keuh, hana kumeudoa lé judroe ku. Adak kumeudoa that berarti hana geuteurimong cit pakon. Hai cit nyan buet deuh. Buet bagi nyang peutaba péng simpan pinjam keu gob. Lheueh meudarah droe teuh meudarah gob-gob. Lheueh meugapah droe teuh gob-gob kuto. Oh, kon meunan nunggu. Kon meunan. Meunyoe takheun berarti lôn hana kuat meudoa lé ju. Buet meudoa teuma. Meunyoe memang lagée nyan geupeugah, idroe kuat teuh kupareksa dari ujong ôk trok ujong aki jih mandum. Darah teuh hareuem keu najih sabab. Hai darah najih. Ét ka roh geutanyoe ilée keu tateupeue ata nyan, berarti hentikan. Koh sub. Nyoe mulai malam nyoe berarti lom nyang ka meunan hana kutueng lé. Nyan nyang ka lheueh tapeu-utang-peu-utang, tapeugah nyoe ka cok péng lôn dub noe. Nyoe teuka bayeue dub deh beuh, malam nyoe peugah ataupun singoh peugah. Hai. Nyan ka teuka bayeue kan, ka bayeue lagée kacok jih mantong. Pakon nyoe ka geuakai tu. Donya pih karab kiamat. Keuleubut tinggai inoe mandum. Ka bayeue lagée kacok lé. Ureuëng nyan padub ka lheueh ka bayeue. Hai ka lheueh kutôp nam dua buleuen. Padub dah katôp. Hai. Lagée neupeugah ureuëng nyan. Meunoe jih mantong. Ka bayeue mantong lagée kacok. Ata nyang ka kajok leubeh nyan, nyan kira ata lagée kacok siaju. Pakon meunan, ka meudoa beugeuakai ku. Bék kubalek lom treuk. Hah? Kiban cara taubat? Meunyoe tanyoe ka taniet taubat, nyan na cara droe geuh Allah Taala geupeutaubat geutanyoe. Kiban cara? Darah-darah nyan akan geupeuteubiet lé Allah. Kiban cara geupeuteubiet? Teumasok cara geupeuteubiet lé Allah ngon geuyue puasa. Sabab watée tapuasa tanyoe hana ié lam badan. Hana ié, hana makanan. Watée hana makanan, sama dengan geutanyoe tameudeb deungon leulah. Ruoh nyang iteubiet nyan adalah proses ata nyang na dalam tuboh teuh. Proses nyang iteubiet, ata iteubiet ruoh-ruoh uroe nyan, nyan ata nyan adalah bahagian nyang tak baik nyang na lam tuboh tanyoe. Alhamdulillah. Allah Taala le that macam cara geupeuamphon desya geutanyoe. Tatem peuhan. Dan na nyang paleng teupat, na nyang paleng ceupat Allah Taala geupeuteubiet, reubah teumeutheue. Paih reubah, iteubiet darah. Nyan bèk tapeubungéh droe teuh keu gob. Alhamdulillah, ka iteubiet ladôm. Mau rumoh sakét, bèk tajak ngon le lom iteubiet. Man ék jeuet meunan, bèk meuninggai nyoe. Habéh darah meuninggai nyoe. Ka iteubiet lé bacut. Na teusie, teungoh tajak bak jalan, meusipak batée, ipo ukée, ro darah. Nyan bèk tateunak keuchik. Tanyoe teuka mangat. Dum péng gampông nyoe jalan han beureh. Peue si aduek jih nyan. Sabab ka musibah geutanyoe. Nyang seubeutôi jih ureueng meuimah keuneuk teubu. Ban ipo ukée, ban teulheueh ukée iteubiet darah. Alhamdulillah, ya Allah, ka iteubiet ladôm treuk. Nyoe, kupeunèh kuat peungeut droeneuh lé. Rumoh Allah Taala seumeujih, ampôn tak seumeungeut nyoe. Doa yang terkandung dalam doa tarawih nyan, doa witir, doa, bukan doa sembahyang tarawih, talagak. Wa anil laghwil mu'ridin. Ya Allah, neutôb mata lôn, ya Allah. Neupeupadek bak mata lôn, neupeuklo punyueng lôn. Wa anil laghwil mu'ridin, daripada ata nyang hana beutôi, bèk lé roh lôn, ya Allah. Wa anil laghwil mu'ridin. Ya Allah, jangan biarkan daku terlalai dengan perkara yang tak penting. Teungoh lheueh puasa ka beureh deh. Lheueh puasa nyan hana that lé tajak duek, nyang muda-muda hana lé bak keudè kupi. Nyang muda-muda, nyang agam-agam nyoe uroe nyoe sabab ka lé aneuk muda, ka aneuk dara, hana lalée ngon game. Nyan buet nyang lalée. Pakon? Doa nyang ka tameudoa hana geuteurimong. Kadang-kadang si meujaroe tan tabeuet. Bèk ilée geuneuk jok, geuneuk jok keu geutanyoe lé Allah, meutameudoa teungku han rôh. Lagèe meunoe, na ureueng han geujak u meuseujid. Bak babah lakèe syeuruga, hai apa, hana mangat tamong syeuruga. Ureueng nyang tamong dalam syeuruga, ureueng nyang biasa duek lam meuseujid. Meunyoe inoe lam donya tanyoe hana rôh duek lam meuseujid, ék na teubayang duek lam syeuruga singoh. Nyan kon syeuruga buat. Nyan syeuruga Allah Taala na gabi. Biasakan geutanyoe dalam rumoh Allah, supaya Allah Taala geupeurahmat geutanyoe geubri syeuruga. Nyoe u meuseujid tan tajak. U meuseujid hana rôh geutanyoe untuk jak beribadah, maka sukar untuk mendapatkan surganya Allah. Meunyoe geuneuk bi jeuet, oh jeuet, kon han jeuet, jeuet. Oh, nyan kana doa lom. Wa anil laghwil mu'ridin wa fid dunya zahidin. Ya Allah, bèk lé that pulo lôn ngon donya. Bèk tamak lôn deungon donya, ya Allah. Wa ala ni'mai syakirin, wa alal bala'i sabirin. Neupeurôh lôn ureueng syukur nikmat, neupeurôh lôn ureueng nyang saba di ateueh cobaan. Nyoe teungoh geubri cobaan lé Allah, teungoh musém peunyakét. Ya Allah, neupeurôh lôn ureueng nyang ék saba. Karena deungon na peunyakét nyoe, kadang-kadang Allah Taala geuneuk peuamphon desya geutanyoe. Geupeuhék udeb tanyoe, geupeuhék pikeran tanyoe. Nyan na cara bagi Allah Taala geuneuk peuamphon desya. Lheueh takheun lagèe nyan, wa alal bala'i sabirin, wa tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neupeurôh lôn, teungoh bak uroe kiamat, neupeurôh lôn, ya Allah, sidroe ureueng nyang dong iyup beundera Nabi droeneuh nyang blang padang mahsyar. Kiban cara ngat rôh tanyoe, até meuseulaweuet bèk meu'èm-èm. Nyan na raya keu awak mak mi. Laén jeulaih dan. Ureueng meuseulaweuet, lé ureueng peuphon seulaweuet na. Phét abah hai bai musu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jamaah. Sallallahu alaihi wasallam. Sira taparuh-paruh jamoe. Hawa beuna yub bendera Nabi lam donya seulaweuet meusigoe that. Bah gadôh keudeh su nyan pakon. Aléh sit geubri su lé Allah Taala geuyue ibadat, geuyue meuseulaweuet, leubeh-leubeh lam buleuen Ramadhan. Ci meuseulaweuet beugagah-gagah. Ya Allah, neupeurôh lôn ureueng nyang dong yub bendera Rasulullah. Meunyoe geutanyoe ka rôh ureueng dong yub bendera Rasulullah, pasti hana meurusan tanyoe ngon neuraka. Meusoe-soe dong inan yub nyan. Ureueng nyang le seulaweuet inoe lam donya, nyang le ibadat. Dan meunyoe dalam tuboh tanyoe le that masalah, beu-o tameuseulaweuet ngon beuban teuh. Hai tameusu leumoh macam tu. Nyoe kon kuat peugah keudroe neuh. Nyang kupeugah keudroe keu lôn. Mam nyang keunong droe berarti sama ngon lôn. Ha, ka meunan. Óh lheueh nyan tapeugah bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeukawen lôn ngon bidadari." Wa min hurin ainin mutazawwijin. Ya Allah, bidadari neubi keu peurumoh lôn, tahajud meusimalam tan. Pat jeulamé nyang ku meungai inong balée hai item. Meuhana jeulamé. Halah keu bidadari, ha, meulimoe, muka tubai hana malée. Ah, tengok. Iji teuh teumeukawen ngon bidadari nyan na peunuwoe. Na jeulamé nyai, putra jeulamé bidadari, tahajud. Duha, putra peunuwoe bidadari, seulaweuet, Al-Qur'an. Óh lheueh nyan bidadari nyan jina soe kamai, putra soe kama bidadari, sayangi kepada para yatim fakir miskin. Bidadari nyan singoh ipiléh. Óh watée geupeujudo lé Allah, ijih ka ilakée, lakoe nyang tipe lakoe lagée nyoe, lagée nyoe, ya Allah. Dan geutanyoe adalah calon. Wa ilal jannati dakhilin, ya Allah, neupeutamong lôn dalam syeuruga. Maka beuseuring geutanyoe tatamong dalam masjid. Kon tajak seutôt ureuëng. Na di ureuëng geujak u masjid ka pukon 6 nyan saboh. Ha, laén na geujak. Ataupun na watée-watée laén, kon untuk ibadat. Wa minan nari najin, ya Allah, neupeumeurdeka lôn bak apui nuraka. Nyoe karena sesuai dengan janji. Ramadan terbagi tiga, ada rahmat, ada maghfirah, ada maghfirah, ada rahmat, ada itqu minan nar. Óh lheueh nyan na lom geuh tapeugah bunoe. Peunteng geutanyoe tapeugét acara nyang lagée-lagée nyoe. Na keujadian padum-padum thon nyang ka u likot. Awak Israel diklaim nyang bahwa Baitul Maqdis kon ata ureuëng Palestina. Ipeugah Palestina, peukheun Baitul Maqdis milék awak Israel dan ka lheueh ipeuteubiet buku, ka lheueh ipeuteubiet catatan nyan dalam buku-buku aneuk miet SD. Bék lôn peugah putra percetakan. Soe nyang tukang cetak, nyang ata nyan ka lheueh tapeutupat ka padum-padum goe. Meumasalah rata sagoe watée tapeugah. Meutuléh, di antara jazirah, di antara negara-negara yang bergabung dalam Jazirah Arab, salah satunya adalah Israel, ibu kotanya Yerusalem. Langsong meutuléh bak buku aneuk SD, Israel, negara Israel, ibu kota Yerusalem. Padahai awai, di antara salah satu negara Jazirah Arab, Palestina, ibu kota Yerusalem. Ituléh Israel nyang po negara, ibu kota Yerusalem. Palestina ipeugadôh, Masjidil Aqsa ineuk cok keu jih. Nyan soe po buet? Buet kafé. Ipeugét buku, awaknyan tukang peugét. Pabrik-pabrik awaknyan. Nyang tukang tuléh awaknyan, nyang tukang bi gaji keu awak cetak awaknyan, nyang reuloh aneuk geutanyoe. Icok buku nyan, ibagi keu aneuk geutanyoe. I aneuk miet SD dari glah 1 SD nyan ibaca. Palestina hana iseubut. Nyang imeupeugah tapi keudroe-droe. Bahkan nyan ipeugét keu soal ujian. Coba sebutkan salah satu negara yang ibu kotanya Yerusalem, nyang na bak catatan Israel. Aneuk miet teuntée jaweueb Israel. Kiban teungku cara idoktrin aneuk geutanyoe lé gob. Na sadar geutanyoe. Nyoe gara-gara hana nuzul Quran. Gara-gara aneuk tanyoe hana toe ngon agama. Man peue meudaleh ngon nuzul Quran nyan masalah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wah, hana meudaleh. Ubé raya ayat lam Quran. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allah geucok Nabi Muhammad geuyue intat bak Jibril. Teubiet dari Mekah keudeh u Palestin ilal Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa meutuléh lam Quran. Soe po Al-Quran nyan? Ata Allah. Masjidil Aqsa ata Allah. Palestina nanggroe Islam. Soe po gampông? Para nabi-nabi meusapat di Palestina awai-awai dilée. Sampai lam Quran ka na saboh surat, geuboh nan surat An-Namli. Peue makna Namli? Sidom. Pakon? Di Palestina, di daerah Ramallah, na saboh alue nyang nan alue nyan Wadi Namli, alue sidom. Geutanyoe inoe daerah geutanyoe na alue reukih. Na alue cueng. Ham tateupeue-teupeue alue pidu. Dalam Al-Quran na surat An-Namli. Pakon geuboh nan An-Namli? Karena cerita paling unik bak surat nyan, sidom peugah haba ngon Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman teungoh geujak, ilewat sidom saboh rombongan. Geudong Nabi Sulaiman, geutanyong ho keuneuk jak. Ipeugah, "Ineuk jak mita ie, wahai Nabi Allah. Kamoe nyoe teungoh jak mita ie, kareuna udeb kamoe ideh blah deh hana lé ie. Kamoe meutreun jak mita ie." Kheun Nabi Sulaiman, "Boh jak u bagah." Geuseutôb teuntra mandum, geuseutôb rombongan, lewat sidom. Ho itreun sidom? Itreun dalam alue. Geutanyong lé para sahabat, "Pakon neudong ya Nabi Allah?" Sidom teungoh ilewat. Sayang meunyo tajak meugila-gila awaknyan. Ho ijak man sidom nyan, itreun dalam alue, ijak mita ie. Watée nyan keuh geuboh nan alue sidom. Lam Quran si meutuléh. Óh lheueh nyan lom, meunyo teukeudi geutanyoe hana tapeurhatikan, hancur budaya geutanyoe. Watée hancur budaya nèk teukeubah, agama geutanyoe juga akan reuloh. Maka kepada siapa pun hadirin kaum muslimin ureuëng syik, ureuëng syik ulôn tuan, nyoe dikeue geutanyoe padum uroe treuk teungku ka uroe raya, hana treb lé meunyo na panyang umu geubri lé Allah. Yang alangkah sangat pahit dalam menghadapi suasana uroe raya ataupun meugang, ada orang-orang yang membutuhkan uluran tangan geutanyoe. Dan ini adalah bahagian daripada berita Al-Quran cit. Sabab meunyo tapeugah lagée tapeugah bunoe nuzul Al-Quran nyan meunyo tapeugah panyang. Itanyoe beutateupeue, peue teuma maksud taperingati, tapeugah acara nuzul Quran, tujuan jih kita ingin tahu berita-berita yang ada dalam Al-Quran dan amalkan dalam udeb geutanyoe siuroe-uroe beulagée kheun Al-Quran. Pakon? Ngat roh tanyoe ureuëng meuiman, bék rugoe meuiman tok. Bék rugoe tapeugah meuiman, teutapi meuiman nyan hana. Iman adalah perbuatan, iman adalah keyakinan, sedangkan Islam adalah perbuatan. Uroe nyoe teungku, iman, bék iman ngon babah, tapi ci meuiman ngon darah na pakat. Kalau beriman dengan mulut, siapa pun bisa. Ureuëng kah ureuëng meuiman, buet hana hi. Buktikan darah gapah geutanyoe ureuëng beriman. Maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe, ilong até phon geutelepon lé aneuëk-aneuëk droeneuh, ha, lé remaja-remaja masjid, lôn tanyong, phon ka brat seumangat lôn keu lôn jak. Teuka acara nuzul Quran, lôn pike bertepatan sekalian dengan santunan yatim. Langsung lôn tanyong-tanyong bak droe. Na santunan yatim? Abiya santunan yatim ya rencana ya kan bak 21, 25 ataupun 27 lah. Nyatanya geupeugah lé BKM nyan. Oh, hana peue-peue lôn peugah. Sabab ilong dalam padum-padum thon nyoe, nyang lôn dakwah lôn peugah ata-ata thot, nyan ata-ata thot lôn peugah. Na ureuëng deungoe, hana ureuëng deungoe, hana urusan. Tolong lihat para fakir miskin dengan kedua mata matamu. Tolong sopan sedikit dengan para yatim piatu yang ada di lingkaran hidup. Bék macam-macam tanyoe ngon awaknyan. Bék macam-macam. Nuzul Al-Quran cit lom tapeugah. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Ayat Quran na. Uroe nyoe hana soe teumayang kah? Hana soe teumayang, ka geutan ni. Na mahkamah Allah ni. Allah akan mempertanyakan pada kalian. Kalian yang telah tinggal di dunia, toh kalian manusia, kamu wahai manusia yang pernah menikmati kehidupan dalam dunia ini. Ingat, di antara pertanyaan Allah yang na bak uroe kiamat, nyang kon pertanyaan tentang seumayang, nyang kon tentang puasa, zakeuet, jak haji, nyang kon tentang muamalah lain dan sebagainya. Allah akan ada ka lheueh geupersiapkan lé Allah saboh pertanyaan khusus nyang ata nyan na dalam Al-Quran. Malam nyoe taperingati nuzul Quran. Ayat nyan ka lheueh geuteurimong lé Nabi Muhammad. Jibril ka lheueh geujok bak Rasulullah, lé Nabi ka lheueh geubaca kepada para sahabat, dan lé sahabat ata nyan ka lheueh geupeugah-peugah bak ureuëng-ureuëng ikeue nyan sampai trok beurita nyan bak geutanyoe. Peue? Allah sudah mempersiapkan satu pertanyaan, yang itu pertanyaan tidak ada ikatan dengan keluargamu. Itu pertanyaan tidak ada urusan dengan kehidupanmu, dengan usahamu. Tetapi pertanyaan yang satu ini khusus hubunganmu antara fakir dan miskin, kasih sayang hatimu kepada para yatim dan piatu. Bunyi dalam Al-Quran, "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Ingat beugét, uroe kiamat, di antara salah saboh pertanyaan Allah, Allah akan mempertanyakan padamu, "Yatama, bagaimana kamu mendampingi para yatim di dalam masa dalam dunia? Wal masakin, dan Allah akan geupeurtanyakan bak geutanyoe, kiban cara geutanyoe tahadapi ureuëng fakir miskin nyang na dalam lingkaran udeb geutanyoe." Han seb ayat nyan, na ayat lom. "Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Jelas. Allah ka lheueh neubri beurita, "Wa ammal yatima fala taqhar." Bék kameuraya-raya su ngon aneuëk yatim. Bék kajak ngieng ngon siblah mata, geupeugah lé Allah. Binasa teuh, binasa teuh geupeugah lé Allah, binasa geutanyoe. Memang binasa anggô. Nyoe uroe nyoe jai that peue agak, cukup jai masalah. Hana mungken tapeugah malam nyoe mandum. Óh lheueh nyan lom, "Wa ammas sa'ila fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar, wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar." Orang yang meminta padamu, na ureuëng gasien geujak meungadu hana breueh i rumoh. Na ureuëng gasien geujak meungadu geupeugah hana saka i rumoh. Na ureuëng gasien di sampéng keuhidupan geutanyoe. Edna ukuran jiran, paleng kureueng 40 boh rumoh wie uneuen keu likot. Nyan ureuëng nyan dalam tanggong jaweueb amar ma'ruf pribadi-pribadi geutanyoe. Amar ma'ruf nahi mungkar kon tugaih keuchik. Keuchik ureuëng bertanggung jawab. Yang menjalankan amanah itu adalah rakyat. Sama-sama karena Allah Taala ka lheueh neupeugah. Peue neukheun lé Allah? Nyang peurtama, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe keudroe gata. Jaga droe gata bék rhot lam nuraka. Jaga aneuëk keuturonan gata bék rhot lam nuraka. Kiban cara tajaga? Di antara ulama na nyang geutafsir, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Artinya, peue makna "Qu anfusakum wa ahlikum nara"? "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Nyan lagée nyan na tafsir dalam kitab Uqudul Lujain. Lagée nyan tafsir na dalam, lagée nyan makna na dalam kitab, putra na ni, Yawaqit Jawahir, nyan na di dalam. "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Meunyoe peureulée geutanyoe bék rhot lam nuraka, bék pajoh ata hareuem geupeugah. Dan bék bi ata hareuem keu aneuëk peurumoh. Pakon? Neraka identik dengan harta haram. Neraka identik dengan darah yang hareuem. Soe peugah? Nabi nyang peugah. Ulama geupeugah beuhe geupeugah karena Nabi na neupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setetes darah dari yang haram yang na dalam tuboh geutanyoe, maka neraka lebih pantas bagi geutanyoe. Makanya neraka identik dengan ata yang milék gob. Dan meunyoe kana ata hareuem, masalah ju. Putra masalah, nasiyatin kadzibatin khati'ah lam Quran. Nasiyatin. Jantong geutanyoe icok darah lé jantong, ipompa lam badan. Di antara darah nyang imé lé jantong, trok dalam utak, nasiyatin kadzibatin. Kalau seandainya nyang imé lé jantong darah nyang hareuem, untuk itulak lam utak, akan terjadi kadzibatin. Utak dari ata hareuem, utak nyang udeb deungon darah hareuem, nyan utak nyan sulet. Akan jadi pembohong. Geutanyoe sombong deungon agama Allah, akan tapeungeut agama Allah. Lagée, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Kazib, penipu agama. Khati'atin, meunyoe ka sulet berarti salah. Soe peugah? Al-Quran. Maka hati-hati dengan kehidupan nyoe. Bék geutanyoe barang-barang gaho. Ka. Nyan ka dua boh kalimat. Ni takalon lé ngon. Allah Taala geuseubut aneuk yatim dalam Al-Quran 21 goe. Allah Taala neuseubut kalimat yatim dalam Al-Quran 21 goe. Ka lheueh geupeuriksa. Rayeuk masalah aneuk yatim. Óh lheueh nyan na lom ayat nyang geutanyoe baca bunoe. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Na peurtanyaan ngon. Putra na peurtanyaan? Hanya lôn peugah pertanyaan meunoe, na pertanyaan tajaweueb keudroe, tajaweueb keudroe. Ku nyang droe pih tan thon manyang. Nyang ju keudroe, kujaweueb keudroe, nyang hék pih droe ku. Ha? Ha. Na ureuëng tanyong, "Hai Teungku, pakon ilée bak geutanyoe Aceh ho nyang ta-eu, alhaakumut takatsur sabe-sabe?" Hana hi awak Arab sagai. Na meudeh keu beulagée di Masjidil Haram. Simalam saboh ju meukulhu tabaca ata ureuëng jak. Nyan awak protes di awak tan taraweh. Kulhu meukarat. Pulang saboh ju. Yasin tapakat beuet dua ôn tok lam Quran, pulang 10 ôn ku. Mumang ke pruet. Ilham kolesterol. Nyan tapakat beuet Yasin. Teuma kiban cara tajaweueb. Na ureuëng teumanyong ata nyan, bak lôn ka padum-padum goe na ureuëng teumanyong ka treb ka. Sehingga ilôn pribadi pih penasaran, lôn hai tanyong lam kitab hana. Hana meuteue kan, kecuali lam kitab nyoe. Lam kitab puna ni. Kitab Jawoe buet nyan kitab nyang na Lamyah Talim. Nyang inan na, nyang inan na geutuléh, nyan pih ata ulama Aceh tuléh, ata ureuëng, ata gurée-gurée tanyoe nyang dari Aceh, nyang tuléh ayat nyan. Meunyoe takalon idéh, na, meuseu teukeudi, meuseu bak ayat, bak surat, bak rakaat pertama, Alhakumut Takatsur, bak rakaat keulhée, puna ni Wal Asri, na, hana. Teuma nyang ka jeuet keu adat bak geutanyoe lagée nyoe, watée ka trok 15 Ramadhan watée ka gantoe deungon inna anzalna lagée tapeugah bunoe. Ilôn ateueh nama ureuëng nyang teurimong peurtanyaan, lôn jak mita jawaban. Karena setiap pertanyaan pasti na jawaban. Lôn wét-wét, nyan até lôn jak-jak ban saboh nyan na. Ha, até lôn jak-jak meuseu teukeudi na beuet saat tepat. Ha, lagée barokon-barokon nyang meuseu até mantong, ék tajak. Ha, meunyoe teukeudi até meurumpok ngon ureuëng tuha lôn tanyong. Tah maksud ureuëng tuha? Ureuëng tuha nyang muphom agama. Arti jih bak ureuëng-ureuëng nyang mengerti tentang persoalan agama. Lôn tanyong, "Hai Abu, ilôn na ureuëng teumanyong bak lôn, tapi hana lôn tu'oh jaweueb." Peue teuma geutanyong, "Pakon ilée taraweh i Aceh rata-rata Alhakumut Takatsur dari malam phon sampai habéh taraweh? Sang meunyoe na taraweh meudua buleuen, mandua buleuen Alhakumut Takatsur." Óh lheueh nyan, watée trok bak witir, rata-rata geubaca, "Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa." Inoe nyang meugantoe bunoe deungon Al-Qari'ah. Nyan meunan geungieng lé ureuëng dari hadroe, salah-salah geuprotes. Geupeugah han sah seumayang. Pakon han sah seumayang? Nyan keudub nan carông teuh. Meutuka lumbôi ayat, han sah seumayang geupeugah. Dudoe geujaweueb meunoe, "Oh, nyan panyang nyang tapeugah." Dudoe geukheun treuk, "Nyan keuh nyan, hai aneuëk meutuwah. Göt pikeran nek geutanyoe jameun untuk geunaseuhat ureuëng awam." Keupeue tujuan Al-Qur'an keunoe? Hai tujuan Al-Qur'an hudal lil muttaqin. Geubaca ata nyan bak ureuëng meuteraweh, ureuëng teraweh nyan ka nyan ureuëng yö keu Allah, ureuëng tem ibadat. Oh nyan. Dudoe geupeugah teubacut-bacut nyoe lôn peugah singkat. Meunoe, nyan bak teraweh geubaca Alhakumut Takatsur, artinya ka lheueh geupiléh lé nek-nek tanyoe, dan ka lagée nyan pih meutuléh dalam Al-Qur'an, alhamdulillah, hana susah that lé bak tapeusapat. 20 rakaat seumbahyang teraweh, geubaca rakaat phon Alhakumut Takatsur, óh lheueh geugantoe deungon ayat nyang laén, bak ayat keudua teutap Qul huwallahu ahad. Na ka tukon beugét, ilôn na siku teumanyong lagée kah teumanyong baroe jih. Bak soe lôn tanyong, bak ureuëng awai lom, bak nek-nek lôn. Peue geujaweueb? Itu adalah naseuhat singkat dari Al-Qur'an kepada ureuëng jamaah nyang ka jak meuteraweh. Sabab itu watée geubaca ayat lé Teungku Imum, nyan geuyue iem, han geubi baca ayat droe teuh, geuyue tadabbur makna nyang na dalam Al-Qur'an nyan. Geubaca teuh lé Teungku Imum. Kon han tabaca Yasin, kon han tabaca ayat-ayat laén. Nyan ayat paneuk rata-rata ureuëng jeuet geuhafai. Coba ambil pelajaran daripada bacaanmu. Coba ambil pelajaran daripada bacaan imammu yang membaca ayat itu, tolong tadabburkan maknanya. Barangkapeue geukheun. Nyoe meudaleh ngon ata tapeugah tanyoe peuduli. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, summa kalla saufa ta'lamun. Sampai ngon habéh. Peue teuma geupeugah lam Quran, bak ayat nyan peue teuma geupeugah? Hai, ureuëng peusapat donya ceulaka. Alhakumut takasur, celakalah para penghimpun harta. Celakalah orang yang menumpuk-numpuk harta. Meunyoe takalon dalam tafsir, geumé cerita-cerita Karun. Bak ayat Alhakumut Takasur termasuk Karun inan dalam contoh. Jadi geupeugah bak geutanyoe peue teuma, nyoe buleuen Ramadhan ka trok, bék buloe lé. Nyang ka tamita péng 11 buleuen nyang ka u likot, ka trok watée meuseudeukah. Cok ata nyan jok keupada fakir miskin, jok keu aneuk yatim, bék tajak keubah, meunyoe takeubah bak droe teuh habéh. Óh watée maté meupaké aneuk teuh, nyang tinggai ata nyang ka tajok bak Allah. Soe peugah meunan? Indra mangat bak neupeugah, meunan roh droeneuh ka mita. Allah Taala peugah, "Memang hana kumita ilôn. Ilôn kumita keudroe, keu droeneuh mita keudroe, hék memang." Peue neupeugah lé Allah? "Wa ma indaka yanfad, wa ma indallah baq." Meunyo ka keubah bak lôn tinggai, meunyo ka keubah bak droe ka habéh. Allah Taala peugah, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Sampai ngon maté di manusia nyang buloe keu donya, sampai ngon keuneuk meuninggai, mantong peugah teungku masalah harta. Na tajak-jak bak ureuëng keuneuk-keuneuk meuninggai, teungoh tapeudeukin bak punyueng geukheun takheun. Hai nek neukheun, "La ilaha illallah." Aneuk mata ka meulée-lée. Nafah sigoe teuk, itu biet. Sikana, sitoe that, toe that, that juga meuninggai. Tapeugah neukheun la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nan teupeu keunoe. Aneuk kaméng lôn ka céh. Keuneuk maté geureumpok pike keu aneuk kaméng céh. Nyan pakon, até geutanyoe akan keumbali direkam nyang peureunah tapeubuet inoe lam donya. Maka geupeugah teuma geutanyoe, beuseuréng-seuréng até tanyoe meuratéb. Lagée geupeurunoe lé nek teuh baroe jih. La ilaha illallah kalimah thayyibah beukai teumaté, beuseuréng takheun kalimah nyan seulama iman teumaté. Meunyo hai takheun ngon lidah Allah, Allah dalam ha. Nyan lagée nyan. Ayat keudua, nyang keucontoh. "Wal asri innal insana lafi khusrin." Ci kalon. Nyoe tanyong ho woe nyoe, ho peue gampông nyoe? Pulo Ara. Nyoe roh lam Pulo Ara. Sama jih nyoe Pulo Ara deh. Na nek lôn, nek likot na. Nan duri ureueng droe na. Allah, nang peugah na idrop, na ka kuthon nang. Hai geuhôi-hôi, geuhôi-hôi lé ayah lôn, lé almarhum ayah lôn. Jak woe bak nek ni Bireuen. Aléh Khairani nan keu aléh Suryani, aléh Maryani. Ha, ilôn lôn hôi geuh nyan wak. Bukon ayah lôn geuhôi keu geuh nyan wak. Ha, ilôn berarti nek. Ha, nyang gét ingat lôn, aneuk geuh nyan di Australia saboh, nan keu Bang Wan. Bang Ridwan, uroe nyoe sang di Australia geuh. Ha, pakon teuingat geuh nyan di Australia? Meunoe, na peureunah geuneuk kirém lôn jameun lé ureueng syik lôn watée teungoh lôn beuet mudi lhée glah tujoh. Ha, jak meurantau Australia. Meunyo jadeh kujak Australia, na meureumpok ngon ureueng droe. Kadang teuka keunong corona tadi. Ha. Berarti, hai meunoe, mah hana neujak-jak, biar keunoe bak nek nyoe. Óh watée manyak-manyak lôn jameun na geumé-mé lé almarhum ayah lôn. Ha, geujak nyang meuseuteuka di ateueh uroe raya na geupuwoe. Ha, woe ramé-ramé. Ha, teuma óh watée dudoe-dudoe lheueh meuninggai almarhum ayah, ilôn pih dayah, kadang-kadang meunyo na lôn i Bireuen lôn tamong, meurumoh pih hana kudupat lé, meujurông hana kudupat lé, na kujak malée, malah nyan lôn jak sisai ku that jai ka jurông. Ha, ti meutamah jurông hana ipeugah bak lôn. Meumuwét-wét tujoh bak-bak thoi na. Ha, berarti nyang teupeugah peue? Lôn hana meujamé lôn that. Ha, ngon ureueng droe ninoe. Ha, memang that wali lôn. Ha, sabab ayah lôn jameun watée geujak sikula SPG inoe Bireuen, tinggai bak nek. Ha, bak geuh nyan. Sering that-that geuceurita, euntak ngon uroe nyoe mantong meuleukab. Sabab ayah lôn yatim dari manyak geuh. Geucok lé wak. Sehingga sampai ngon rayeuk, sampai ngon geupeukawen, mantong watée geupeukawen ayah lôn ngon mak lôn baroe jih, lam lahé lôn. Meunan ceurita. Ureueng Pulo Ara, ceurita baroe jih geupeugah. Ureueng Pulo Ara, berarti geuanggab almarhum ayah lôn, cit ureueng gampông nyoe. Ureuëng gampông Pulo Ara, KTP, KTP keu jameun na iteubiet, irumpok teubiet Pulo Ara. Nyang geuceurita lé ayah lôn bak lôn, sira geupeugah, "Ngon awak Pulo Ara bék kamoe paki-paki, ngon ureuëng Pulo Ara bék kamoe putôh-putôh. Meunyoe bit kamoe paki, takot-takot. Takot roh mupaki ngon saboh darah keuh." Nyang keujeuet jareueng kujak, kok roh mupaki. Hana kujak-jak, biasa meunoe tengok, nyang jareueng-jareueng tajak kan jeuet keu syedara tapi, até ka sadek. Ka hana mangat mata, ka dawa. Nyoe hana kujak kan, kan hana kusambung syedara, bék dawa. Nyoe meunan nyoe. Hai geutanyoe ngon abu aneuk miet, até teungoh-teungoh meuturi baroe jih ka hana karu-karu. Maté ka treb-treb lam keuleumbu nyan karu keudroe nyan teuk. Hai malam nyoe tangieng geuh nyan, malam singoh tangieng geuh nyan, geuh nyan tangieng geuh nyan. Tiep uroe geuh nyan ureuëng-ureuëng Tuhan lagée-lagée thot. Glak keudroe geuh. Nyan meunyoe kon ngon iman, tapi meunyoe kon ngon iman hana peue-peue. Wal asri. Dari jameun keu jameun ureuëng memang lalée geupeugah. Dari jameun keu jameun ureuëng lam lalée. Dari masa Nabi Adam kan sampai trok ngon uroe nyoe manusia nyan dalam kelalaian. Illal ladzina amanu, nyang hana lalée adalah ureuëng nyang beriman. Soe nyang tem jak meuteraweh di Ramadan? Ureuëng nyang na iman. Soe nyang tem ibadat? Ureuëng nyang na iman. Nyan bak ayat bunoe geubaca. Wal asri innal insana lafi khusrin. Mayoritas manusia lalée. Nyan keu nyan geupakat baca ayat-ayat thot ngu. Geunaseuhat geutanyoe. Andai kata lheueh taraweh hana lé ceuramah, ka seb ngon ayat nyang geunaseuhat langsong. Dinaseuhat geutanyoe, geunaseuhat geutanyoe deungon Al-Qur'an bak taseumayang taraweh. Maka tolong pahami, wal asri innal insana lafi khusrin. Ci ngieng, soe le ureuëng jak bak taraweh ngon hana jak? Ramé that ureuëng hana jak. Soe le ureuëng ibadat ngon ureuëng hana ibadat? Ramé that. Man awaknyan soe? Awak rugoe. Peue makna rugoe? Meunyoe Allah ka geupeugah rugoe, berarti alamat jeuet keu asoe nuraka. Naudzubillah. Itanyoe roh lam kawan ureuëng jak. Tameudoa bak Allah, beubiet-biet geutanyoe beriman, beramal dengan amal yang saleh. Nyan lagée nyan geupeugah. Óh lheueh nyan na lom. Nyoe tapeugah tingkat-tingkat nyoe ka abéh watée lôn kapoh. Maka teungoh 12 nyang leubeh hana piôh-piôh, oi, reumpot teungoh mandua nyan. Nah. Iza jaa nasrullahi wal fath. Meunyoe biet-biet lé geutanyoe, bék keucewa-keucewa geupeugah. Ha, nyoe lé Teungku Imum ataupun lé BKM, BKM masjid, para panitia. Bék keucewa. Pakon hana trok-trok ureuëng, pakon hana ramé ureuëng, gohlom trok pertolongan Allah. Iza jaa nasrullahi wal fath, pasti akan datang pertolongan Allah. Apabila pertolongan itu telah datang, wa ra'aitan nas sayadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kamu akan melihat, bukan satu dua orang, bukan satu orang dua orang, kon sidroe dua droe, kon 10, kon 100, meuribée droe. Hôi jak, putra tanyoe ngieng, yadkhuluna fi dinillah, mereka akan mengikuti agama Allah. Cara, kiban cara? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, innahu kana tawwaba. Nyoe geutanyoe nyang ka na keunoe masjid, nyang ka rôh tanyoe dalam peungurus, maka teruslah beristighfar, teruslah dalam bertasbih, teruslah beribadat secara ikhlas. Kalau perjuanganmu telah cukup, meunyoe Allah Taala ka geukira tanyoe ka sempurna, maka ureuëng laén nyang tapakat beurokon kon geutanyoe lé tukang pakat. Soe si tukang intat? Allah Taala. Toh cuntoh. Nyan ayat nyan geupeutreun watée Nabi geuwoe dari Madinah geutamong u Meukah, geuboh nan Yaumul Fathul Makki, uroe peunundukan, uroe peunaklukan kota Meukah, uroe keumeunangan kota Meukah. 10.000 droe teuntra geumé lé Nabi dari Madinah. Nabi sebagai panglima prang, para sahabat jeuet keu prajurit, peudeueng dua krek sapo bak keuieng, panah bak bahu sikrek sapo, tombak bak jaroe ubé-bé raya. Geubeudôh teuntra-teuntra Nabi deungon kalimat, "Allahu Akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Dari Madinah, geuteubiet di Madinah, nyan kalimat geubaca, leungeue donya, meugok-gok sang langét. Hai 10.000 droe ureuëng takeubi, 10.000 droe ureuëng tasbeh. Geujak nyang jak ngon kuda, nyang jak ngon unta. 10.000 droe rombongan nyang teubilang, nyang na meuhitong 10.000 droe. Dubna ureuëng 10.000 nyan putéh. Putéh bak jalan. Óh watée Nabi ka trok bak peubatasan kota Meukah, ureuëng mé beurita bak, yak mé beurita keudeh bak peutinggi-tinggi Meukah. Muhammad ka iwoe, ipuwoe teuntra meulimpah jak. Nyoe uroe nyoe ibalah, tanyoe tapi cerok jih jameun. Beudôh ureuëng Meukah musöm, Gunci pintoe jak lôb lam lungkiek batée. Peue neukheun lé Nabi? Wahai ureuëng Meukah, bék neuplueng. Droeneuh kon musoh lôn. Ureuëng droeneuh kon musoh kamoe. Lôn uroe nyoe lôn woe keunoe ramé-ramé. Kon lôn jak poh ureuëng droeneuh. Kon kamoe jak peugét prang ngon droeneuh. Tapi lôn, lôn woe, lôn woe u gampông. Ilôn lôn woe u gampông yah lôn. Lôn woe u gampông nek lôn. Ureuëng droeneuh adalah keuluwarga daripada ayah lôn. Ureuëng droeneuh adalah keuluwarga daripada mak lôn. Tanyoe saboh darah teuh. Sama darah ureuëng droeneuh ngon darah lôn. Dan lôn uroe nyoe lôn woe kon lôn jak meupaké ngon ureuëng droeneuh. Tapi saya pulang untuk melihat kiban keadaan ureuëng droeneuh uroe nyoe di Meukah. Geuteubiet ureuëng lam rumoh saboh-saboh teubiet ureuëng. Geuteubiet aneuëk-aneuëk, geutijik peue-peue nyang na nyang geujak phon bunoe yo-yo galak geuh. Dudoe peue? "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Haba Nabi neumeututoe dari até, beutôi lagée neupeugah meunan nyang reuncana neupeubuet. Até geudeungoe lé ureuëng langsong sadar, maka ureuëng Meukah, "Yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Bak watée nyan teungku, kuweuet jaroe geuh Rasulullah bak geumumat jaroe ngon ureuëng untuk geupeutamong dalam Islam. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Meunyoe meunan kapeugah Muhammad, peutamong kamoe lam Islam uroe nyoe. Meuploh ribée droe ureuëng tamong Islam dalam sideutik. Barô jih geupakat, na nyang teubiet gampông. Ka na ideh, kita peugah bak ureuëng gampông, tayue ék beuet di malam majlis taklim. Nyan meunyoe teukeudeh hana na ék beuet, droe ka itanyong lé ureuëng, ka meunoe na peuteubiet kaka lôn nyoe keudeh. Geupeubiet droe. Geutem teubiet ngon geujak beuet. Nyan ban di ureuëng gampông tanyoe. Luara mahom. Hana pita. Daerah-daerah laén. Jadi tanyoe bék kecewa-kecewa. Meunan lé ureuëng droe ureuëng BKM. Selamat. Geutanyoe nyoe ka sukses, nyoe dub noe ék tapeubuet. Nyoe ék noe ék tapeusapat ureuëng, ka geurontang. Cuman aneuk yatim nyoe makna keuhidupan. Lôn nyang lôn peugah lôn na cerita, na cerita droe lôn, tetapi beu lôn peugah cengeng lôn. Cukup phét jeuet keu aneuk yatim. Lôn yatim, meuninggai ayah lôn. Walaupun lôn kon lé umu yatim di meuninggai ayah, tapi na adék lôn yatim. Nong tana. Na adék lôn teuma alhamdulillah nyoe uroe nyoe, ngon doa ramé-ramé, ngon usaha ramé-ramé, ka jeuet geuseumeubeuet bacut-bacut nyoe tinggai sajan lôn, tinggai sajan Abinah di gampông. Geuwoe keudeh badai Abi, geuwoe keunoe dayah nyoe. Nyang lôn peugah watée yatim jih jameun, watée thon phon kamoe yatim, nyoe keuh lagée nyoe keujadian. Lôn uroe raya, lôn malam puasa i rumoh, mak hana i gampông, karena geujak dampingi adék sakét, adék dalam keadaan meuubat, lôn tinggai ngon adék agam nyang tulot i rumoh. Lôn tagun bu jih pajoh. Karena na lôn jak beuet, na lôn jak meudagang, jeuet lôn magun bacut-bacut walaupun taruboh sarimi-sarimi, ét gulée-gulée jeuet lah tacrôh. Ka keuh jih pajoh bu ata lôn tagun. Óh watée phon biasa-biasa mantong hana sapeue-sapeue. Dua uroe treuk keuneuk uroe raya. Iwoe i meulasah ngon ie mata itamong u dalam. Lôn teungoh lôn beuet Quran. Lôn tanyong pakon ka klik, soe deuh keu soe poh. Bunoe watée meutraweh, lôn dang imum, lôn ngieng hana sapeue-sapeue, hana masalah sapeue. Ka poh 1 malam iwoe u rumoh. Idong bak pintoe ie mata meuléng-léng brek-brok rhot. Makin lôn tanyong makin iklik. Dudoe lôn kheun, pakon ka klik? Peue teuma na masalah? Ibeudôh iduek i sampéng lôn. Iduek i sampéng lôn. Quran ka lôn tôb. Peue na? Abang. I tangah keudeh watée, ingieng teuloteh. Ilôn na bajée uroe raya, Abang. Kiban peurasaan teuma. Itanyong lé adoe teuh. Nyang memang hana saboh na teuh. Cit dua teuma teuh taga. Itanyong bak lôn, "Bang, ilôn na bajée uroe raya." Teungkak dada lôn, lam paih na mandam nyan meuninggai ku. Hana keuneuk peugah, sabab ilôn péng pih hana. Hana beulanja, hana ngon tabloe, tanyoe yatim. Mak meugang ikeue pih hana meutateuoh lom. Peureusehi yatim piatu dua ku. Jadi peugah, "Ilôn, Bang." Nyan teulông na ingieng, hai aneuk miet. Galak lôn lagée bajée sijih, jih ka lheueh geubloe bajée lé yah. Ka lheueh geubloe bajée, ka lheueh geubloe silop. Ka lheueh geubloe sipatu. Ka lheueh geubloe luweue, lôn galak lôn lagée bajée jih. Man éh na péng di tanyoe. Ka lôn. Nyang mangat bék na lôn lam donya di malam nyan. Bék peungieng lôn uroe raya nyan. Kamoe pajoh bu ngon keumaten di rumoh. Tawoe ngon keumaten. Man hana syara ni droeneuh biak. Na. Man abi na hana geubri sapeue keu droeneuh. Abi watée nyan sama ngon lôn. Kamoe kon keuluwarga ureuëng kaya. Keuluwarga ureuëng gasien. Hai dari mak, dari ayah lôn, ka lheueh lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Alah na awak geuh tukang peusikula inoe Bireuen, tamat geusikula SPG di ayah lôn. Nyan teuka di hana, si hana. Oh watée uroe meumegang. Cukup seungsara ureuëng janda nyang na aneuëk yatim di rumoh. Ataupun ureuëng janda nyang ka pisah ngon linto geuh, nyang aneuëk gobnyan na i rumoh. Cukup that udeb. Lôn sabe-sabe teumasalah ngon aneuëk yatim, nyoe lôn jak-jak lawét nyoe lôn jak peugah masalah aneuëk yatim. Lôn jak-jak lawét nyoe lôn jak peugah masalah fakir miskin. Lôn glöng gaki, lôn döng lôn ikeue, neutunyok lôn lé ayah thôk, neuyue döng keu keutua BMU, keu Barisan Muda Umat, kana BMU ah. Lôn geupeuduek keu keutua, walaupun buet laén teungku rayeuk. Hai peue buet laén rayeuk, ilôn sama lagée ureuëng droen lawét nyoe inoe. Seumeujid lôn nyoe mantong lagée nyoe cit. Ha, walaupun nyoe ka tapakat-pakat seumayang aju, barô peuet goe Jumaat i kamoe. Ngon bunoe barô peuet goe Jumaat. Na seumeujid, ha, jak keunoe, jak keudeh mita seudeukah rata sagoe. Óh lheueh nyan ilôn nyoe na aneuëk yatim lôn cit. Lôn jak cok aneuëk yatim nyan rata sagoe ataupun soe-soe nyang trok lôn teurimong. Mengingat saya ini pernah yatim. Desya rayeuk, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," pengkhianat kah geupeugah lé Allah. Bék kajak peureueng-ureueng droe keu balong. Nyoe meu'ah gata bacut lôn kheun. Ingat-ingat teuh. Ilôn pih ingat-ingat keu droe lôn. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Hai Muhammad, na katuri ureuëng reuloh agama lôn? Pengkhianat nyang na dalam Islam na kateusoe Muhammad? Hana, ya Allah. "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Manusia nyang han item peucaya, han item peutimang aneuëk yatim, pengkhianat jih. Hana meuku-eu ilôn jih. Hana peue jak peureueng-ureueng droe bak lôn. Beurangkadub ribée rakaat iseumayang. Hana yum bak lôn. Jih mangat iduek di ibadat. Pat ureuëng gasien udeb deuk ka meukhot-khot. Meuleuho han ék lé beudôh. Peue yum ibadat geutanyoe? Tapeugah droe geutanyoe ka tajak u pulan, ka tajak u pulen, ka tapeubuet nyoe, ka tapeubuet jih. Ureuëng gasien ilikot moh tanyoe. Bée sie mak meugang, geucom sagai. Na geupajoh? Hana. Nyan bék meudaleh keu peumeurintah ngon. Leubeh-leubeh nyoe teungoh masa Covid. Ureuëng cukup brat membutuhkan, apalagi teungoh masa nyoe. Padum droe na aneuëk yatim inoe dalam lingkaran geutanyoe. Ilôn biasa teungku óh watée ka trok uroe raya, kon sidroe lôn, lôn pakat ngon-ngon. Artinya lôn mupakat nyang soe-soe nyang tem, aneuëk-aneuëk muda nyang na i Jeunieb lôn peusapat. Lôn santôn beungoh uroe raya. Nyan lheueh santôn malam 27 rata gampông. Rata gampông meunyoe teukeudi sehat lôn jak, lôn jak dampingi ureuëng santôn aneuëk yatim nyan. Galak lôn memang. Karena di sinan keuh keampunan, sebahagian daripada keampunan dosa geujok lé Allah. Óh watée geutanyoe tagusuk ulée aneuëk yatim. Bék tajak jok seudeukah tok, até malam jok nyan beuna geutanyoe. Meunyoe ideh gampông ilôn nyang rata-rata, meunyoe teukeudi sehat, até lôn jak, lôn jak. Bak beungoh uroe raya, karena hana mungken lôn jak tueng aneuëk yatim rata rumoh. Kadang-kadang cit keu kiban tapeugah, kôb hana watée. Han sép watée keu lôn jak rata rumoh aneuëk yatim, maka lôn mupakat ngon ureuëng gampông lôn di Lancang Raya, nyang lhée boh gampông dan aneuëk muda, bak beungoh uroe raya, ka limong goe ngon uroe raya nyoe, insya Allah. Insya Allah uroe raya nyoe keu limong goe, kamoe meupeugét santunan aneuëk yatim inoe di masjid. Beungoh uroe raya meunyoe pakat. Maka lé ureuëng droe ninoe, nyoe BKM, teungku-teungku, nyang roh dan meunan cit tanyoe jamaah. Meunyoe teukeudi neusantôn malam 27, nyoe rencana tasantôn kiban, aneuëk yatim gampông nyoe mantong. Na gampông laén. Ha, berarti ureuëng dalam sagai. Meunyoe teukeudi neujok eunteuk meuseu meunoe, 500 ribée sidroe. Lé teukeudi peusapat sabab rencana santôn aneuëk yatim ngon fakir miskin. Ha, tameujok-jok ju. Neupuroh lom. Padum droe na awak nyoe, 15 droe, meuta 20 droe, neupuroh lom sidroe. Bék ilôn pi peugah-peugah tok. Hai kutheun teungoh teukeutanyong lé Allah Taala. Neupuroh lom sidroe lam kawan ureuëng droeneuh. Neumé lom lam syeuruga ureuëng droeneuh. Lagée nyan geumeuyue geutanyoe meunan geuarahkan. Neukeubah bacut. Malam tantu meusti malam 27. Na leubeh meusti, meunyoe teukeudi tajok ganji meusti roh tajok, 570 sapo. Nyan Ata 70 ribée nyan kubah. Keupeue kubah? Meunyoe pakat keu beungoh uroe raya. Aneuk yatim nyan peuteubiet mandum, aneuk ureuëng gasien peuteubiet mandum, lheueh seumayang uroe raya, ka seuleusai mandum, peudong aneuk miet, baca seulaweuet, jok mandum. Padub tajok, nyan ka taganjé beuklam. Meunyoe hana meutamah lé laén, pakon? Bak beungoh uroe raya, geuyue santôn aneuk yatim, geuyue jok seudeukah keupada aneuk miet nyang ubit-ubit. Maka tanyoe taamalkan ata nyan, taci peubuet. Fazalikal ladzi yadu'ul yatim. Muhammad, peungkhianat nyang hana sayang keu aneuk yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ureuëng nyang han tem jok makanan keu ureuëng gasien, nyan jih peungkhianat. Bék jak peureueng-ureueng droe, kuturi jih. Pat neukeubah, ya Allah, teungoh hamba-hamba nyan? Meunyoe meunan akai, pat neukeubah? Fawailul lil musallin. Lagée ureuëng han tem seumayang, peuteulat-teulat seumayang tinggai lam nuraka, awaknyan teutab nyang hana sayang keu aneuk yatim, nyang peuhina ureuëng gasien, ureuëng peuteulat-teulat seumayang sampoe u luwa watée, nuraka wailun kupeugét keu awaknyan, geupeugah lé Allah. Bék rôh tanyoe. Hai peue tameujok-jok ka hana lé. Ubé-bé na mudah tajok jok bacut-bacut. Maka lé BKM, lé ureuëng droeneuh remaja, nyoe harôh siap. Ci jak jak peugah bacut-bacut, lakée aju bék yo teuk. Ha, talakée aju bak ureuëng lingka geutanyoe sampoe meunampak, hai neubi péng 10 ribée. Reuncana kamoe meusantôn fakir miskin di gampông. Oh, geupeugah keu lôn na aneuk yatim gampông droe kok. Aneuk yatim ka meugampông-gampông. Pat-pat nyang na aneuk yatim geuyue santôn. Teuma nyang brat geupeubrat keu ureuëng nyan. Meunyoe hana santôn nan teupeue bahaya. Nyoe kupeuleumah ata nyang ka keujadian. Watée aneuk yatim, ureuëng gasien hana soe peureumeun, itamong lam Kristen soe tanggong jaweueb. Ka na teupeue lé ureuëng droe na beurita nyang ka u likot kah? Na aneuk miet sidroe geuintat lé aju uma bak Lheueh Dayah. Uroe nyoe empat Hidayah lôn nyoe. Nyoe teungoh igalut nyan meutuwah nyan. Mantong Hidayah. Nyan na jak-jak ujeuen nyan meutamong nyan bri seumangat nyan. Meutamong Hidayah, na Hidayah. Lôn tanyong bak jih. Óh watée jaweueb, lôn klik jih klik. Cukup seudeh udeb. Deuk-deuk droe. Iji mak ina, ayah ina, teuma pisah. Hana meurumpok ngon mak dari manyak. Hana meurumpok ngon ayah dari manyak, meunan ceurita keudroe. Udeb lam rantô deuk-deuk droe. Icok lé kafé, pakat tamong lam agama jih, ijih kira nolai Islam sitan syara, aneuk miet hana pendidikan. Aneuk yatim nyang jeuet keu toke sabé lawét nyoe, rata-rata aneuk yatim ngon. Meunan peugah kon. Hanya 5% aneuk ureuëng kaya nyang jeuet keu toke sabé. Rata-rata toke sabé dasar ureuëng gasien deuk-deuk droe rumoh. Ladôm si aneuk yatim. Jadi ata nyang ka kaseb bék lé ka meukat ata nyan. Nyan habéh reuloh gob duek. Ladôm aneuk yatim deundam. Bék lé ka meu'en dalam buet hareuem nyan. Nyan salah nyan, ijaweueb. Abiya, meunyoe hana pungo rumoh nyan hana kupiôh. Meunyoe ka pungo awak rumoh nyan hana payah neuyue piôh droen kupiôh. Pakon, weueh kutat-that. Kulakée breueh saboh sak, ma ku sakét, adék ku sakét. Kulakée péng 50 ribée kunak mé ma ku rumoh sakét. Hana péng, deuh geungieng lôn geutôb pintoe. Kubi saleuem han geuseuôt. Geukira droe ureuëng kaya, nyoe uroe nyoe kujok ata nyoe keu aneuk geuh nyan. Beupungo man saboh rumoh, kupiôh. Nyang taneuk peugah beu, jih ka deundam kah? Deundam nyan desya ngon. Ijih meukat ata nyan na desya. Desya. Pakon jih rhot lam desya? Gara-gara geutanyoe han tatem jaga, ka meunan. Teungoh uroe kiamat, geuteumanyong lé Allah bak ureuëng gasien-gasien. Ureuëng gasien ka geucok ata gob, ureuëng gasien ka geutreun dalam buet hareuem, ka geuceumeucue. Ceumeucue peue huköm? Hareuem dalam Islam. Pakon geuceumeucue meunyo ata nyan hareuem? Hai deuk geuh. Aneuk geudeuk, droe geudeuk, hai geutheun. Iman geuh hana gét kong. Ileumé geuh hana panyang, geucue aju. Nyan teuh até ka geucue teungoh uroe kiamat geutanyong lé Allah. "Wa yas'alunaka 'anil yatama." Watée geupareksa aneuk yatim, geupareksa ureuëng gasien, nyan geupareksa tanyoe mandum nyang na lam kawan awak nyan inoe lam donya. Kiban cara? Geutanyong lé Allah. Na ka ceumeucue kah? Na. Pakon ka cue? Hana laén, ya Allah. Ma hana ka teupeue hareuem? Lôn teupeue, ya Allah. Ma keupeue ka lawan lôn? Teupaksa payah kulawan, ya Allah. Lôn teupeue nyan desya. Ilôn aneuk ngon peurumoh deuk. Óh lheueh nyan lôn cok ata nyan aneuk lôn sakét, hana ngon lôn peuubat. Ma keupeue kajak cue pakon han kalakée? Ka lheueh kulakée, ya Allah, hai bi. Bak soe kalakée? Geuyue seutôt geutanyoe lam padang mahsyar nyan. Ho neuk jak geuh. Peue hana neudeungoe seujarah Saidina Umar ureuëng droeneuh? Na ureuëng ceumeucue bak masa Saidina Umar. Geudrop lé Saidina Umar kareuna laporan. Gata geupeugah lé Saidina Umar, "Nyoe kah kukoh jaroe kareuna ka ceumeucue." Gét khalifah, neukoh jaroe lôn hana peue-peue. Kheun lé Saidina Umar, "Bék kapike han kukoh, kukoh. Kah ka ceumeucue, kukoh jaroe." Khalifah, neukoh jaroe lôn, lôn theun, lôn teupeue droe lôn salah. Pakon meunan kapeugah? Pakon han kaplueng? Óh watée kateupeue lôn keuneuk koh jaroe kah. Meunoe khalifah, lôn ka salah. Bék meutamah salah lôn plueng bak droeneuh. Tahe keu Saidina Umar, kôb jujur pancuri. Pakon mai droeneuh ceumeucue? Aneuk ngon peurumoh lôn deuk ka padum uroe hana jipajoh makanan, hana gandom, hana ruti, hana sapeue. Man nyoe neucue ata jih? Nyoe. Man keupeue neucue pakon hana lakée? Ka lheueh kulakée khalifah han ibi. Nyang beutôi neupeugah? Beutôi. Bék neufitnah? Hana. Jak seutôt jih. Beudôh khalifah, beudôh Saidina Umar, geupeurintahkan sahabat geuyue jak cok ureuëng kaya nyang mé laporan na ureuëng ceumeucue di rumoh geuh nyan. Geutanyong, "Nyoe jih tukang cue?" Ata kah, "Nyoe khalifah." "Pakon icue?" "Nyang keu pancuri jih." "Na meudeh kan bék icue, kabi ju mantong." Geutikui. Hana geuteupeue soe lé ureuëng kaya nyan. "Hai, na kutanyong bak jih, na ilakée bak kah, hana kabi yeh." "Nyoe khalifah, hana lôn jok." "Pakon hana kajok?" "Hana cit." Peue geukheun lé Saidina Umar? "Nyoe ka seb ét noe beuh. Meunyoe kuteupeue jih ceumeucue sigoe treuk, takue kah kukoh." Nak meunan Saidina Umar, hana ureuëng gasien. Kok mangat udeb. Peugah Saidina Umar, "Meunyoe teukeudi kuteupeue jih ceumeucue sigoe treuk, pat-pat jak icue. Soe jak icue, icue. Meunyoe trok laporan bak lôn jih ceumeucue lom, kah kuseutôt, takue kah kukoh." Kon lé buet ureuëng kaya nyan pih habéh bu ureuëng gasien nyoe. Hai geubi keureuja. Artinya, tanggong jaweueb keu aneuk yatim ngon fakir miskin wajéb. Dalam syariat tanyoe wajéb. Até awaknyan jipeubuet salah reuloh agama Allah. Reuloh agama Allah nyan meumasalah ngon geutanyoe masyarakat pakon han tapeutimang. Meunyoe ya agam-agam, iceumeucue. Ya agam-agam, imeukat sabé. Ya inong-inong, naudzubillah, jeuet keu lonte. Hai awaknyan teuka rayeuk singoh ka na keuhidupan. Watée ka rayeuk ipanyang umu, man na taturi lé geutanyoe. Nyan lam kawan aneuk yatim nyang kadang jih jeuet keu ureuëng kaya singoh. Ata nyang tanyoe santôn uroe nyoe jih, singoh jih itingat i. Di gampông lôn jih ka jeuet keu toke, 30 thon ukeue jih ka jeuet keu toke rayeuk. Bak ijak-jak jih ka kaya. Tingat i. Óh watée trok buleuen Ramadhan, ureuëng keuluwarga na geusantôn aneuk yatim. Lôn ireumpok udeb ku ipeugah jih, kareuna ureuëng gampông lôn sayang keu kamoe, geumeuripée-ripée péng geubi bu, geubi bajée keu kamoe. Kamoe hana hina. Ipakat ngon jih, "Jak tawoe gampông lôn, i gampông lôn kupeuramé aneuk yatim." Sadar. Nyoe ilôn roh lôn peubuet lagée nyoe kareuna na ureuëng peutimang lôn, ma. Lôn até yatim lôn, até yatim adék-adék lôn, na ureuëng nyang i sampéng lôn, ibloe bajée kamoe, ijok péng keu kamoe. Maka nyang namanya manusia tingatlah geutanyoe. Berarti karena ada orang lain lah sehingga geutanyoe jeuet udeb deungon ala kadar inoe dalam dunia nyoe. Uroe nyoe yatim gob, singoh yatim tanyoe. Uroe nyoe gasien gob, singoh gasien aneuk geutanyoe. Karena udeb nyoe akan tertukar sepanjang masa. Semoga nyang tapeugah nyoe malam nyoe jeuet keu amal kebaikan bagi geutanyoe banmandum. Bék rugoe tanyoe taduek malam nyoe na iktikaf, na tabeuet bacut sapeue. Acara Nuzul Quran malam nyoe geutanyoe. Intinya, ingat, di antara berita yang na dalam Al-Quran, sayangilah kepada para yatim piatu, sayangilah kepada fakir miskin. Karena itu anjuran yang na dalam Al-Quran. Tujuan geutanyoe taperingati acara Nuzul Quran, memperingati acara Nuzul Quran, karena dasar agama dari Islam, dasar agama Islam dari Al-Quran. Pahamilah Al-Quran, insya Allah kamu akan memahami apa yang ada dalam Islam. Bagaimana caranya? Dekatilah para alim ulama, dekati majlis taklim yang akan geuajari geutanyoe bacut-bacut hingga kita paham apa itu Al-Quran, apa itu iman, apa itu Islam. Semoga na manfaat kepada lôn, manfaat kepada ureuëng droe banmandum, manfaat kepada geutanyoe. Peue nyang tapeubuet malam nyoe, nyang tapeugét kali nyoe, beujeuet keu rahmat dan untuk ukeue, semoga aneuk-aneuk remaja masjid leubeh seumangat, leubeh tapeugét acara beuleubeh meriah lom. Mungkin nyoe karena suasana deungon keadaan lagée meunoe. Ha, tapi alhamdulillah, geutanyoe inoe di Aceh jeuet tapeugét, bak gob mungkin jeuet tan. Hana nuzul-nuzul Quran. Igob nuzul Quran secara pribadi ngon tulisan-tulisan sagai. Geutanyoe mantong jeuet tapeugét. Tameudoa beuseuleusai, ngon abéh Ramadhan, bah abéh corona nyan, beugeucok pulang ju lé Allah Taala. Tanyoe pih tataubat beutôi, tameuratéb, tabeuzikir, taniet pahala keudroe teuh, keu ureuëng syiek teuh, dan tamohon bak Allah beugeupeugadôh peunyakét nyan bandum lam donya nyoe, dan beugeutulông lé Allah Taala ureuëng mukmin dan mukminat nyang gohlom meurumpok hidayah, beugeubri hidayah lé Allah deungon beureukat buleuen Ramadhan nyang mulia nyoe. Sehingga keu ukeue singoh, untuk remaja, tanyoe keu ukeue singoh, meunyoe tapeugét acara Nuzul Al-Quran nyoe, setiap ada acara inoe masjid, bék tuwoe neusanton aneuk yatim. Kadang keu ukeue singoh, keu thon ukeue meunan apa nyang umu teuh. Hai nyoe ka hana jadeh ilée kiamat ya kah? Ka lewat 15 Ramadhan hana jadeh, nyoe ka jeuet win-win lom. Nyoe ka jeuet peugah iman lom hana jadeh kiamat. Ha, mumang, tengok nampak pat. Ha, tentang kiamat nyan agak peugah bak geutanyoe lé Allah Taala. Ha, keu ukeue, meunyoe teukeudi sehat, mandum panyang umu teuh, lheueh taraweh, tapeugét acara santunan beudeuh. Acara santunan yub daripada. Walaupun tasanton tok. Tabaca salawat ramé-ramé. Ha, tacok aneuk yatim, bék aneuk miet puluara tok. Dalam kemukiman gedong-gedong, dalam kemukiman gedong nyoe. Padum boh na gampông. Cok aneuk yatim, puwoe keunoe meulasah. Oh, pun keunoe u puluara. Sumbangan pada minta baju-baju tepat. Walaupun nyang tabi tanyoe 50 ribée. Tabi makanan buka puasa keu aneuk miet nyan, óh lheueh nyan meutraweh bersama, abéh traweh, tapeugét panggong beu, tasanton, tapeudeuh. Mai peugah lé ureuëng keupeue tapeudeuh-peudeuh seudeukah, uroe nyoe teungku ka payah peudeuh, nyang nan dakwah keumae pane lam seupôt. Nan mantong dakwah payah tapeudeuh. Ha, meuhana hai teupeu lé ureuëng. Ria ngon hana ria bak jiwa droe teuh. Semoga geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, para remaja, sukses untuk neupeugét acara santunan yatim keu kali nyoe, dan ubit rayeuk nyang geujok nyan kon nilaian. Jangan lihat berapa banyak yang diberi, tetapi lihatlah rasa peduli. Hanya ono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.